Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Wa arsalahullahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira wa rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah. Ulaika humul muflihun. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Sadaqallahul azim wa sadaqan rasuluhul karim. Hana narit nyang leupah that jroh di awal penyampaian tausiah Maulid bak malam nyoe, melainkan saban sare sabe-sabe geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah nyang ka neubi keuseumpatan, keuseuhatan untuk geutanyoe nyoe banmandum, sehingga ka dapat geutanyoe laksanakan Maulid bak thon nyoe. Nyang bak malam nyoe geutanyoe tutôp deungon bacut tausiah dari ulôn tuan. Seulawat dan salam ukeue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, sahabatnya banmandum yang telah berjuang bersama-sama sehingga berkat perjuangan beliau, geutanyoe ka geutanyoe nikmati dua boh nikmat nyang paleng rayeuk, yaitu iman dan Islam. Lom salah dan salam untuk keluarga Rasulullah, sahabat Rasulullah banmandum. Rahmat maghfirah untuk alim ulama selaku penyambung risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama'u warasatul anbiya, ulama nyan nakeuh waréh para nabi-nabi. Yuhibbuhum ahlus sama. Ulama nyan adalah keucintaan penduduk langét, di mana para malaikat nyang na di langét cinta dan gaséh kepada ulama. Wa yastaghfiru lahum hayatan. Ulama nyan adalah nyang dimohon pengampunan lé asoe laôt. Di saat ulama wafat. Barô-barô nyoe ka sama-sama geutanyoe keutahui, salah sidroe ulama tua di Aceh wafat, yaitu Abu di Blang Blahdeh. Ka geutanyoe saksikan ribuan masyarakat, baik dari Aceh atau di luwa Aceh, ramé-ramé memohon doa kepada Allah untuk Abu. Peureulée geutanyoe teupeue, kon tanyoe mantong gabuek óh watée ulama wafat, eungkôt di laôt nyang jumlah jih hana soe tudub keucuali Allah, bandum ramé-ramé dimohon pengampunan kepada Abu. Pakon? Mautul alim, mautul alam. Maté ureuëng alim, anco nanggroe. Teungku mantong maté, kon ulama, teungku. Teungku lam gampông meuninggai, goyang gampông. Apalagi ulama. Man lam yahzan bimautil ulama fahuwa munafik. Ureuëng nyang hana gundah deungon sabab wafatnya ulama, nyan munafik. Hana peurasaan sapeue watée meuninggai teungku. Biasa mantong. Nyan munafék. Nyan até geuh nyan ka dalam bahaya. Ka dalam bahaya. Ya. Maka geutanyoe beurtubi-tubi dari thon keu thon. Le that ka ulama di Aceh wafat, ka neuwoe bak Allah. Laulal ulama, meunyoe hana ulama, lahalakal jahilun, binasa geutanyoe gampông nyoe. Reuloh geutanyoe gampông nyoe. Maka bék glak-glak meudoa keupada Allah uroe dan malam. Allahumma ja'alna wa dzurriyyatana minal ulama'il amilin. Ya Allah, neupeujeuet kamoe nyoe bandum dan zuriet kamoe, aneuëk kamoe, cucoe kamoe beujeuet keu ulama. Meunyoe lagée-lagée nyan tapi tameudoa, Adak hanjeuet keu ulama, 'et keu teungku jeuet. Walaupun hanjeuet seumeubeuet, tayue ék calék-calék singoh. Asai ka jeuet keu teungku, noh jeuet damé jih. Nyoe ka pinah sikrek-krek deh. Nyoe lôn lakée meu'ah rayeuk that. Su paroe. Kadang nyoe ka meutai-tai padum malam kan ka paroe. Ka treb ka paroe. Sabab sitek sabe malam. Yang ulôn tuan muliakan, yang mulia pimpinan gampông geutanyoe. Na deuh su nyoe? Deuh. Pimpinan gampông geutanyoe, yaitu Teungku Keuchik, sekalian dengan para menteri bandum, para kabinet, para kaur, kepala dusun nyang ka bersatu padu dengan masyarakat geutanyoe, sehingga ka meuhasé geutanyoe peugét Maulid Nabi bak thon nyoe. Nyoe bék maulid-maulid mantong. Bék maken maulid, maken paléh ureuëng. Maken maulid, maken deungon. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh na contoh nyang gét bak diri Rasulullah. Rasulullah nyang geutanyoe ikuti. Rasulullah nyang geutanyoe teuladani. Geutanyoe peugét maulid untuk bersama-sama meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pat nyang hana paih tapeupah aju. Bék rila sabe-sabe. Yang mulia Ketua Peuet bersama anggota banmandum, Ketua Pemuda bersama aneuk-aneuk muda nyang na di gampông Blang Jeurat nyoe, yang telah menampakkan persatuan dan kesatuannya, nyang ka neupeusaboh, nyang ka neupeusaboh droeneuh lam buet nyoe, sehingga buet rayeuk nyoe, buet mulia nyoe, walaupun rayeuk, rasa jih ringan. Pakon? Karena geutanyoe ka tameusaboh. Meunyoe hana tameusaboh, meunyoe hana tapeusaho droe teuh, buet ubit, walau ramé, hana tapeubuet. Ramé geutanyoe inoe, tapi hana saboh, hana tapeubuet. Leubeh-leubeh hana saboh aneuk muda, hana tapeubuet. Meunyoe ka pakat, lampôh Jeurat tapeugala. Krueng ék geutanyoe bendung, gunong-gunong ék geutanyoe peurata. Keuneuk peugah peue teuma, nyan beudôh keudroe. Ibeudôh keudroe. Meunyoe ka seupakat, meunyoe ka tapeusaho droe teuh, dumpeue ék tapeubuet, gunong nyang raya ék tapeurata. Apalagi nyang ubit-ubit. Tapi meunyoe hana persatuan dan kesatuan lam gampông, Teungku, tapeue até? Maka ureuëng reuloh persatuan dan kesatuan dosa. Desya ada, ka na lam gampông saboh-saboh. Asai gob ka meusaboh, geuh ka geusai peulaén. Nyan desya neuh. Anco persatuan dan kesatuan. Beuet droeneuh, nyan droeneuh berdosa. Geutanyoe beulagée jarôm, bék lagée gunténg. Jarôm nyang ka meukleh ék jipeusaho, gunténg nyang ka meusaho jipeumeukleh. Ladôm lagée gunténg lampôh, tek, tek, tek. Habéh reuloh buet dum. Nyan na lam gampông, adak inoe na jih. Sabab ilôn kon ureuëng aséng. Walaupun lôn neuhôi lam lo, lôn kon ureuëng aséng deungon Tangse, leubeh-leubeh Blang Jeurat nyoe. Adak pih ka lôn woe gampông, 3 buleuen sigoe hana lôn gisa keunoe, jak baca khutubah. Nyan bukan? Walaupun khanuri hana neuhôi. Kabeh. Dan kepada panitia pelaksana Maulid Nabi nyang ka neuboh pikeran, kiban cara beumeuhasé, soe tayue ceuramah BO, ka kheueh Allah takdirkan ulôn tuan lom. Padahai lôn inoe cit ka ureuëng gampông tayue lôn ka glai. Maka na nyang hana abéh teubiet malam nyoe, kareuna lôn ceuramah ka glak deungon ikheun. That-that sot, that-that sot. Dan keu banmandum pengunjung dakwah, muslimin muslimat. Istimewa keu gurée-gurée geutanyoe nyang na lam kawan nyoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di teumpat nyoe. Dan nyang paleng lambong, istimewa keupada reukan geutanyoe, syedara geutanyoe, adoe geutanyoe, aduen geutanyoe, Teungku Hizbullah, anggota DPRK Kabupaten Pidie nyang ka beurhadir. Neubi beuseuhat sabe, beu-ék geujak sabe nyang teuh lagée nyoe, beu-ék geujak bagi-bagi ija krông keu aneuk yatim. Meunyo hana geujok ija krông, ben bija. Peureulée bagi ija krông, ija krông mé keudroe. Bék cok ija krông tanyoe. Mé ija krông bagi keudroe. Mudah-mudahan sehat sabe. Ka. Kabeh nyang penghormatan kabeh mandum. Nyang hana rhung neutamong keudroe laju. Ilôn mi ka lôn trôn gampông. Ka 3 thôn lah. Na meuri meulaén ngon tinggai Tangse. Meuri meulaén bah. Lôn kai gampông hana lé di Ulée Gunong. Ka lôn woe keudeh. Kon hai tueng lé ureuëng nyan. Han ék lôn duek lé leupie meutaga. Nyoe phon dakwah malam nyoe hana treb. 11.30 buka rhot u yup. 11.30 Teungku. Urusan droe peue neubi seudeukah, neubi seudeukah geutan. 11.30 kabeh. Sabab leupie ya. Teuma meunyoe lôn beutôi macet, meuseu macet lôn. Watée lôn peugah ban treuk, gadôh su abéh, na lôn mé cadangan. Teungku Bustami ataupun Bapak Bustami, mantan KUA Kecamatan Tangse 2007, 2010. Dipat geuh nyan ni. Peue na peureulée peugah buku meurumpok ngon nyan. Inoe geuh nyan ka gubernur Mutiara Barat. Kadang teuk neujak meunikah keudeh nyang ngon meurumpok. Nyang ka lôn peugah ngon, meunyoe lôn treuk sampoe lén lheueh langsong geuék geuh nyan. Ka. Nyang ka abéh mandum ilée. Lôn jai lé beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe kon dakwah politik, dakwah politik watée treuk. Peue tapeuék Prabowo, peue tapeuék kon bak watée treuk. Sabai tengok han jra-jra tengok. Han jra-jra. Ini han jra-jra. Han jra-jra tengok. Hai teumasok droe ku han jra-jra. Jadi nyang tabahai lé geutanyoe malam nyoe kon nyan. Dakwah Maulid Nabi. Memperingati malam kelahiran Nabi, malam 12. Malam nyoe 18 Rabiul Awal. 18. Ataupun 18 Maulid pertama. Karena di Aceh 4 buleuen Maulid. Meunyoe khauri Maulid, hana pat laén nyang treb di Aceh. Meunyoe han teumbon di buleuen Maulid, han teumbon lé. Meunyoe buleuen Maulud di Aceh, nyan bak-bak manoe rom-rom. Pri lé rom. Hayeue that. Pakon geutanyoe peringati Maulid Nabi, malam kelahiran Nabi? Karena malam kelahiran Nabi gohlom na tanyoe. Sementara malam nyan malam yang paling bergembira sekalian alam. Hana nyang hana seunang bak malam nyan. Bandum seunang. Sekalian alam bergembira. Sekalian alam senang. Kecuali segelintir makhluk terlaknat, yaitu iblis bersama dengan bala tenteranya yang menjerit pada malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang mo bak malam lahé Nabi tok iblis. Imo awaknyan. Karena awaknyan kecewa ateueh kelahiran Rasulullah. Yang lain sekalian alam bergembira, senang. Bahkan malam 12 nyan malam yang dinanti-nantikan oleh penduduk bumi dan penduduk langit. Malam ni pré-pré. Maka keu geutanyoe malam nyang paleng gét, malam 12 Rabiul Awal. Untuk Rasulullah, malam nyang paleng gét, malam Mi'raj, 27 Rajab. Karena beliau melihat Allah dengan mata kepala. Hana meusidroe ureuëng kalon Allah ngon mata ulée lam donya, kecuali Rasulullah. "Ra'aitu Rabbi bi'aini." Lôn kalon Allah deungon mata lôn bak malam Mi'raj. Laén hana. Ngon mata até na. Ureuëng meunyoe ka beureuséh até, hana lé lam até sifeuet teucela, nyan deuh takalon Allah deungon mata até. Tapi seulama até mantong beusifat deungon sifat teucela, han deuh Allah. Beuteupeue lom mi, meunyoe até hana beureuséh, sampai kapan pun tanyoe han neuteurimong lé Allah, han neutueng lé Allah. Nyoe ingat, sampai kapan pun, siapa pun, meunyoe até hana beureuséh, han neutueng lé Allah. Maka, ureuëng até maté tapeuteulkin, jeuet han jeuet geuseuôt, jeuet han jeuet geuseuôt. Meunyoe ureuëng hana beureuséh até, han jeuet geuseuôt. Nyoe ingat, han jeuet. Nyan deungoe beugét. Nyoe khém-khém hana oleh nyoe. Peugah nyang peunteng-peunteng. Nyang ka peunteng nyoe. Ureuëng anté rab maté geuyue teulkin, "Laqqinu mautakum bila ilaha illallah." Tapeurunoe lé gata, ureuëng nyang karab maté di antara gata, "La ilaha illallah." Bak geulinyueng kheun, "La ilaha illallah." Bak geulinyueng. Meunyoe nyang beusangkutan nyan ureuëng nyang hana beureuséh até, hana keumampuan geuhnyan untuk geukheun, "La ilaha illallah." Kareuna lam saboh até hana meusapat Allah deungon sifat teucela. Muphom? Na muphom mi? Nyan iéleumé tasawuf biôh. Nyoe hana meulucu na nyoe hana khém, peugah nyang beutôi-beutôi. Peugah nyang, oh nyoe, nyoe. Ilôn pike peue teuma neupeuduek nyang meunan. Nyoe ureuëng nyoe jak lakée sumbangan biôh sapo. Nyang tamong Ferry Irawan, mantan Bupati Pidie. Mantan wakil bupati. Muhammad Ardi. Nyoe cok lé phon. Cok lé phon. Cok lé phon, ngon tamong keudeh. Sabab, eunteuk pih ka neujok pulang, cok wéh. Ilôn kon DPR, Bismillahirrahmanirrahim, beujeuet keu seudeukah, ho nyang ngeumé-ngeumé peue su meuseujid, peue nyan, Nyoe bak Teungku Hizbullah kan beuleu lakée beuh. Ya. Ya, ka. Nyan ngon geutanyoe. Murah that ngon ureuëng, murah that. Murah that. Murah that ureuëng. Neutiep biasa po seudeukah. Hai. Neutiep biasa po seudeukah, sabab seudeukah nyan rayeuk that rahsia jih. Rayeuk that. Rayeuk that rahsia seudeukah. Kam tajok keunan lom, sabab ka seudeukah. Neuniet keu ureuëng hana lé, ilôn keu meusyik kuniet nyan. Keu ureuëng syedara nyang ka hana lé neuniet beutrok pahala. Trok, bék neudeungoe Wahabi. Meunyoe neudeungoe Wahabi, sapeue han trok. Bék deungoe jih, trok, hôi neuniet trok. Walaupun dit. Dia bék sapo, walaupun 2000 sapo. Eu, 2000, 2000, eu. Dia bék sapo. Ha, gadoh kriet. Sapai itu nyang meunoe, meunoe Teungku. Ladôm meunyoe bak seudeukah cukôp kriet. Nyoe uroe Jumat kan, teutroh céléng ukeue kan, geupet teungeut teupet. Céléng ipinah lé ureuëng sampéng. Na paléh ureuëng. Nyan hana lakée padub-padub. Hai, kon tu operasional seumeujid biôh. Tapi troh ukeue teungeut. Asai ka troh céléng ukeue ka teungeut, asai ka troh céléng ukeue ka teungeut. Nyan céléng-céléng sigoe bak ulée nyan seupôt. Barôh puléh nyan. Geutanyoe kriet hana göt. Maté teuh han seulamat iman nyoe kriet. Kriet sifat teucela. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bak saboh uroe singoh nyang hana lé manfaat aneuëk dan hana lé manfaat harta, keucuali ureuëng nyang meuhadab Allah deungon até nyang salem, até nyang beureuséh. Nyan cukôp jeulaih ka. Cukôp jeulaih. Riwang Geudeh. Riwang Geudeh mi. Nyoe bak phon lôn peugah nyoe beuh. Bak phon bacut-bacut, beutroh bak 12 beuh. Bak tré-tré beu ureuëng. Hai, teungoh 12. Ka. Tanyoe seuréng tadeungoe. Peue tadeungoe? Nabi geutanyoe, nabi nyang awai, nabi nyang dudoe. Kiban muphom nyan. Dan seuréng lom tadeungoe, sebaik-baik makhluk Allah Muhammad. Memang beutôi lagée nyan. Sebaik-baik makhluk Allah Muhammad. Hana laén. Ureuëng nyang ragu-ragu keu leubeh Muhammad murtad. Ragu tanyoe keu leubeh Nabi geutanyoe murtad. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak. Meunyoe lôn Muhammad hana lôn peugét gata, laén hana. Ya, ya, ya. Hana. Allah menciptakan sekalian alam meusebabi dengan Muhammad. Dan Muhammad sumber penciptaan makhluk. Sumber Muhammad. Hai, sumber. Dari Muhammad, Allah menciptakan makhluk dari Muhammad. Dalam ciptaan, Muhammad nyang leubeh sa. Di urutan pertama, makhluk Allah Muhammad. Hana nyang leubeh awai dari Muhammad. Hana. Nyan, hana. Makhluk Allah hana nyang leubeh awai dari Muhammad. Hana. Allah mulai dengan Muhammad. Dari Muhammad Allah ciptakan sekalian alam dari Muhammad. Maka neukheun lé Allah, "Meunyoe gata hana Muhammad, laén hana. Lôn sampai kapan pun teutap sidroe hana jiteupeue lôn Tuhan lé makhluk, kareuna hana makhluk." Allah kan sidroe. Allah kadim. Anté Allah sidroe nyang teupeue nyan Allah, soe? Allah. Watée Allah keuneuk nyatakan bak makhluk, "Saya Allah," neumulai deungon Muhammad. Phon neupeugah droe geuh Tuhan bak Muhammad. Nyang teupeue Tuhan Allah. Tuhan kon mata uroe. Tuhan kon kayée. Tuhan kon buleuen. Tuhan Allah, soe phon teupeue Tuhan Allah? Muhammad. Nyan ka cukup hai. Nyang deungoe kalam Allah, soe phon? Muhammad. Nyoe tan deungoe droeneuh. Hai. Meuseue nyoe meuseue. Meuseue Nabi geutanyoe. Neukirém keunoe u donya, geulantik. Hana neupeutreun lé Quran. Quran nyan hana neupeutreun lé Jibrail. Nabi kan teupeue. Nyang phon that deungoe kalam Allah, nyang tiada berhuruf dan tiada bersuara, Muhammad. Ha, beutôi na nyang lé, ka teupeue lagée mandum. Muhammad. Tanyoe hayeue that Teungku. Bak paseue jeuet keu umat Muhammad, cukôp hayeue. Peue lom nyang nan Muhammad? Nyoe bèk neukheun mata nyoe lom. Nyoe nyang nan Muhammad, uroe akhirat singoh, cukôp hayeue. Malaikat teumakot geuh. Bangeue, nyoe soe nan jih Muhammad, preuek lé dijih malaikat. Man jih nèk meu'en cipa, prang sipa sigoe. Kamoe dia nyang meuteue, nyang meuteue. Nyan lagèe nyan. Hayeue that nan Muhammad. Teuma na ureueng tanyong keu lôn, mai droen pakon Sulaiman nan. Nyang keu ureueng chik lôn roh jih geuboh Sulaiman. Phon pih kon Sulaiman nan, Haji. Nyang geude Haji, nan lôn Haji. Sakét ubak sabe. Sakét tamong, tamong. Padahai lôn bak udeb kumoe kon kumoe, pura-pura. Oke. Oke. Sakét ubak kan, geuboh nan Sulaiman. Ilôn aneuk miet na Muhammad lôn boh nan. Gata na Muhammad. Teuma paléh ureueng tanyoe, cit paléh, kon paléh, si Maram jadah lôn teuka treuk. Anté geuboh nan Muhammad, kon Muhammad jihôi, si Ahmad jihôi. Nyan bèk neuseuôt, bèk neuseuôt, bèk neuseuôt. Si Ahmad jihôi. Kurang aja ureueng hôi nan goh hana trok. Desya teuh hôi nan goh hana trok. Lagèe lôn meuseue Sulaiman nan kan, ihôi Leman teuh kan, nyan kurang aja awak hôi. Ladai keu meunoe, Teungku toh dak antu alam, Teungku Leman, ma keunan. Dikit sakét até keu nyang hôi nan teukan kan. Palak lagu. Leman hai geugob. Na nabi nyang nan Leman. Sulaiman. Beutrok hôi nan gob. Hôi nan gob hana trok hareuem. Desya. Nyan hana teupeue droeneuh. Ureueng Arab hana hôi nan gob paneuk-paneuk. Meuseue Abdullah, Abdullah. Meuseue Husein, Husein. Trok-trok mandum. Bak tanyoe cit nyang paleng that hôi nan gob. Abdullah paleng göt nan. Dolah hôi. Dolah, dolah. Ureueng inong nan Aisyah, Posyah hôi. Bèk neuseuôt lé. Hana wajéb seuôt. Meunyoe nan tanyoe dimeuhôi, hana trok. Han desya teuh hana seuôt. Ikôt han seuôt lé droe ku. Yo, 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 hom jak, hom. Pane nuwoe, nuwoe bak Teungku Leman, ma keunan. Pakon han meutrok nan gob? Sulaiman. Bèk tahé teungku jih cit, nyak Sulaiman. Kan jeuet, nyak Abdullah. Abdurrahim. Lagak-lagak that na ureueng Aceh tu. Ya kan? Mustafa. Lagak-lagak that na. Muhammad Rijal. Amat lôn, nyoe hana trok, si Ahmad yö. Nyan desya neuh. Leubeh-leubeh nyang neumeuhôi nyan nan Nabi. Jeuet tahé, "Allahumma shalli ala Saidina Ahmad. Jeuet. Jeuet. Ha, desya dia. Hai, gohlom na sapeue-sapeue. Gohlom na langét, gohlom na laôt, gohlom na sapeue, nyoe makhluk bandum. Ma siwallah makhluk. Nyang kon Allah makhluk. Allah hana berhajat kepada makhluk. Maka iktikad Wahabi dipeugah Allah bersemayam di atas aras, nyan óh lheueh salah bangai meukuadrat bangai. Salah bangai. Allah hana berhajat keu makhluk. Allah jameun sigohlom na makhluk saban Allah uroe nyoe, hana kureueng. Allah watée sigohlom na langét. Allah sigohlom watée na bumoe saban. Nyoe bumoe ata geupeugah lé Allah. Langét ata geupeugah lé Allah. Kiban proses jih? Neugenggam lé Allah satu genggam dari cahayanya. Neucok. Neupeuleueh. Watée neupeuleueh, cahaya nyan berbentuk tungkat. Lagée tungkat. Neukheun lé Allah bak cahaya nyan, "Kuni Muhammadan." Beujeuet gata hai cahaya Muhammad. Dari gata cahaya lôn peugét makhluk. Deungon gata cahaya lôn tôb pangkat keunabian dan keurasulan. Maka ngon Muhammad neupeugét makhluk, dan deungon Muhammad neutôb pangkat keunabian dan keurasulan. Lheueh Nabi Muhammad hana lé rasul, hana lé nabi, keucuali nabi nyang gohlom wafat lagée Nabi Khidir. Sabab nabi nyang gohlom wafat i donya dua, Khidir dan Ilyas. Ilyas di gunong, Khidir di laôt. Ilyas i tangsé, Khidir i lam lom tu. Rot deh, meunan. Nyan nabi awai gohlom wafat, tapi hana lé makan minum. Bèk treuk ban jak, sang meunoe na Nabi Khidir ideh geupajoh bakso kon. Ha, hana lé jih keu nyan. Hana lé lagée geutanyoe. Ureueng, tapi hana lé makan minum. Jeuet, bak Allah neupeu jeuet. Kon beu Nabi Khidir. Adak lôn pih, meunyoe ka teuga meuratéb, nyan hana lé makan minum. Sabab makan minum nyan Teungku kon kareuna deuk. Nyan lam donya lé. Lam donya tanyoe tajieb ie, tapajoh makanan kareuna deuk. Meunyoe hana deuk, maté teuh hana galak. Idroeneuh mi meunyoe hana deuk, na neupajoh bu? Na. Ha. Hana galak teuh, kareuna deuk. Han geupeudeuk lé lé Allah, geupeulalée ngon peulaén. Ngon peue geupeulalée? La ilaha illallah. Ureueng nyang ka meudarah daging deungon la ilaha illallah, nyan han deuk lé. Han deuk lé, han deuk lé. Peureulée bèk deuk, bèk deuk lé. Meuratéb teuga. Bèk mat-mat boh saboh toe. Ladôm ureueng na cit meuratéb, geudijik-dijik boh saboh geukheun tan. That lé langkée suet lé. That lé langkée suet nyan kon. Uma cepat that, Teungku. Cepat that, tapi di that nyang meuteumé lagée nyoe. Nyoe payah tamong sigoe treuk. Jumlah seudeukah 366.500. Nyoe 500 soe ti nyoe. Itu jeuet tiep 500. Peue droeneuh keu Ibu Allah peue 500? Soe tiep 500? Jai, ka leuengkeun cina 500. Nyoe sang péng teumeung bayalan nang. 500, dan miet tiep. Nyoe nyang habéh tajak tapuwoe mandum treuk. Ka habéh lé. Peupoh lé ka. 10.30, sijeuem treuk. Idroe han trép malam ceramah, 10.15 buka treuk. Buka lheueh buka haba, hana lheueh buka haba. Han trép han leubeh. Oh, hamé neuh lé teungoh keutan neuh. Pokok 11.30 ka lheueh. Sabab leupie dai dah teunong. Nyang mia lagée leupie cit taéh droe teuh. Nyoe bukan? Tijok. Keuji-keuji. Ilôn kan seulama troh keudeh kan tolek keunoe kan meuri leupie ya. Baroe jih. Cukôp garang lôn inoe, nyoe hana lé. Hana ka lé masalah nyoe. Bukan. Nyoe bacut-bacut mantong, bacut-bacut. Dan teupat masalah lé. Ho, nyang teungoh trok, ho trok. Ho trok. Neudeungoe bukan? Nyoe silap lôn kan? Sabab nyoe lam riwayat Nabi nyoe, lôn peugah peue laén, nyoe aju treuk. Hana meuklèh-meuklèh. Ijak aju bacut-bacut. Teungoh blah gaséh. Ka. Neukheun bak tungkat meunoe. Oh ka, deungon droe Muhammad lôn mulai peugét makhluk, dan deungon droe Muhammad lôn tôb pangkat keunabian dan keurasulan. Maka lheueh Muhammad hana lé nabi, apalagi rasul hana lé. Na ureuëng meungaku nabi nyan dajeue. Sabab Nabi na neukheun, kiamat han dilée teudong, keucuali lam donya nyoe na ureuëng 30 droe dipeugét peungakuan nyang bahwa jih nabi. Nyan dajeue wéh nabi, 30. Meunyoe ka na 30, nyoe ka kiamat. Nyoe 15 sang ka na, ataupun 20. Sabab ureuëng laén nyoe ban ka hana dipeugah-peugah droe ilée ka nabi. Nyoe lôn nabi ka ju. Meurasa ka na sidroe treuk. Oi Imam Mahdi peugah droe oi. Meunyoe Imam Mahdi le. Ada inoe blang jeurat na Imam Mahdi. Le Imam Mahdi. Biôk-biôk ka le Imam Mahdi. Ya, Imam Mahdi, Sayyid geuhnyan. Bèk hana meupat bèk peungon. Geuhnyan Sayyid, nan geuhnyan Muhammad, nan ayah geuhnyan Abdullah, lagèe nan ayah Nabi. Lahé geuh di Suriah idéh, kon di Tangse. Idéh. Pajan lahé? Nyoe sang karab. Abéh pase keupeuet, tamong pase keulimong. Kareuna Islam limong boh pase. Nyoe teungoh pase keupeuet. Pase talo ureuëng Islam. Nyoe teungoh talo. Na meunang tiga treuk. Lheueh meunang tanyoe, barô reuloh donya. Na meunang sigoe treuk. Na prang raya sigoe treuk. Nyang keuh neupimpin lé Imam Mahdi. Tanyoe jak keudéh bandum. Dum ureuëng jak treuk. Kiban-kiban nyang mungken. Nyan bak watée nyan hana pike keu caleg nyoe caleg jéh lé. Cok udeb keudéh aju jak. Nyan Imam Mahdi. Hi Nabi geuh nyan. Maka teuh na ureuëng peugah Imam Mahdi nyoe ka lahé, nyan kon. Nyan jén nyan. Ataupun syaitan, ataupun ureuëng pungo. Biasa ureuëng pungo nyang peugah-peugah, nyang peugah-peugah droe, nyoe lôn teungku, padahai kon teungku, ureuëng pungo. Pungo-pungo droe. Ka peugah Imam Mahdi, angat neutreuk, angat ibi, angat ibi lé kawé lé ureuëng. Pungo ureuëng macam-macam pungo. Ka idéh lom. Ka nu lagée tungkat, nyoe lagée nyoe teugleng. Muhammad geuboh nan. Lôn boh nan gata Muhammad. Geumeutasbeh lé Muhammad nyoe 50.000 thon. 50.000 thon geumeutasbeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 50.000 thon. Nyang gohlom na sapeue na? Berarti Muhammad tok baroe na. Pat Muhammad hana teumpat peugah. Karena hana teumpat, hana langét, hana bumoe, hana sapeue na. Muhammad tok. Ha, tu. Kemudian neubagi cahaya nyoe lé Allah peuet boh. Neubagi peuet. Sa, dua, lhée, peuet. Saboh neupeugét Lauh Mahfuz, saboh Lauh Mahfuz. Di ateueh langét idéh na Lauh Mahfuz. Nyan dari Muhammad neupeugét. Dari Nur Muhammad. Nyan keuh bak Lauh Mahfuz nyan malaikat neukalon daftar keureuja sithon bak malam Nisfu Sya'ban atau bak malam Lailatul Qadar. Malaikat untuk sithon keureuja ka geuteupeue mandum. inan kalon sithon. Nyoe dari nisfu Sya'ban barosa keu nisfu Sya'ban ukeue, peue nyang akan teujadi, soe nyang akan maté, soe nyang akan sakét, soe nyang akan kaya, soe nyang akan meulahirkan, ka na inan meutuléh bandum. Nyoe lam kawan nyoe meuseu kan, peue nyang akan ka lheueh meutuléh. Malaikat sithon geuteupeue. Thon ukeue hana geuteupeue. Inan kalon bak Lauh Mahfuz. Raya that Lauh Mahfuz nyan. Pembahagian nyang keudua dari Nur Muhammad bunoe geupeugét kalam. Kon kalam, kalam, kalam Allah, nyoe kalam, tukang tumuléh. Ka na dua macam. Papeuen tuléh ngon kalam, alat tuléh. Pulpen, kon pulpen tanyoe dan kon pulpen Allah. Kalam nyan makhluk. Geukheun lé Allah. Kalam, tumuléh. Geuyue tumuléh. Ikheun lé kalam bak watée nyan, "Ya Allah, peue teuma lôn tuléh?" Tuléh kalam, kalimat nyang paleng gét katuléh. "Peue teuma nyang paleng gét, ya Allah, peue nyang lôn keuheundaki?" Sehingga dijak kalam nyang itumuléh, ituléh lé kalam, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan phon tuléh bak Lauh Mahfuz. Nyang hana laén lom. Gohlom na tulésan sapeue. Nyan kalimat pertama meutuléh bak Lauh Mahfuz, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Maka sampoe deungon uroe nyoe, kalimat terbaik, "La ilaha illallah." Hana laén. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Hana kalimat nyang paleng gét dari la ilaha illallah. Hana. Maka lam hadis, "Man kana akhiru kalamihi min qauli la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ureuëng nyang na ucapan terakhir la ilaha illallah, bulat lam syeuruga, bulat. Bulat lam syeuruga. Nyoe ikheun lé ureuëng, geuhnyan teungku meuseumayang tameurakot, hana urusan, bulat lam syeuruga. Meunyoe meuteumé kheun, óh watée maté, la ilaha illallah. Tapi teungku, meunyoe hantom neukheun inoe, han teumé kheun keudeh. Hana mungken. Bék enteuk na meuratéb itu meuji kan, gohlom meuratéb ka u luwa ho. Baru afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, ka bak gula ie droeneuh. Nyang reuncana nyang meuratéb teungoh watée sakratul maut. Ha, mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh u piôh ju. Ka dua boh. Ka dua boh. Saboh treuk neupeugét aras. Idéh cit. Idéh bandum. Le idéh ngon inoe. Aras nyan neutôh teungku. 3000 boh tiang. Oh, kon 3000. 124.000 tiang. Nyan tiang. 124.000 boh tiang. Aras. Jarak antara tiang keu tiang, 3000 thon ticém dipo, bagah dipo, gohlom trok. Na luwah. Awak Wahabi peugah, ateueh nyan geuduek Allah Taala. Nyang deungoe lé, nyang deungoe salah. Meunyoe Tuhan geuduek ateueh aras, berarti Tuhan meunyoe kon ubé aras, ubit dari aras. Keu lagée nyan. Alèh jih tatiok Tuhan ipat ka meujihad, salah. Berarti Tuhan meunyoe geuduek inan, Tuhan berhajat keu makhluk, aras makhluk. Ata Allah peugét dari Muhammad. Berarti enteuk Tuhan lagée nyan, Muhammad, Muhammad ka jeuet keu Tuhan. Salah, hana beutôi. Maka meunyoe hana jroh iktikeuet, bahaya udeb. Bahaya ureuëng. Maka iktikeuet payah peupaih that jih lam udeb nyoe. Bék dipeungeut lé iktikeuet salah. Payah peupaih that. Saboh bagi peuet lom. Ata tinggai meunoe saboh bagi peuet lom. Saboh geupeugét cahya aras, neupeugét akal, neupeugét makrifat, saboh neugantung bak aras. Hana neupeugét sapeue, neulhat bak aras. Berarti yang tersisa Muhammad nyang berbentuk tungkat bunoe, saboh pembahagian treuk neugantung bak arasy. Hana peugah sapeue. Neugantung. Nyang laén ka abéh geupeugah, nyang ka na arasy. Ka na arasy, ka le peue na, ka le peue na. Saboh meugantung. Nyoe ringkah cerita. Óh lheueh Allah neupeugét langét bumoe bandum kosong, hana ureuëng. Geukheun lé Allah bak para malaikat. Iblih bak watée nyan lam syeuruga, mantong lam syeuruga. Iblih kon phon kon salah. Nyoe bék hana umpan. Iblih kon phon kon salah kon. Dudoe salah. Nyan kiban teusalah. Awai Iblih pernah jeuet keu khazin syeuruga. Ureuëng nyang rayeuk lam syeuruga 80 ribée thon. Dan pernah seumeubeuet lam syeuruga 20 ribée thon dipeubeuet malaikat. Hai that Iblih. Para malaikat bak watée nyan, meunyoe keuneuk jak meudoá, bak Iblih geujak, kareuna keuramat that. Nyan, iban teuh meuleset. Óh watée Allah keuneuk peugét ureuëng inoe, inoe lam keuneuk peugét ureuëng, geukheun bak malaikat. Geuhôi Jibrail, Mikail, Izrail, Israfil geuhôi, peuet droe malaikat geuhôi. Hai, nyoe kamoe keuneuk peugét malaikat. Oh kamoe, lôn keuneuk peugét manusia. Ka trön keudeh u bumoe, ka cok tanoh, bék u sapat. Geukheun lé malaikat, "Man keupeue jak peugét manusia ilée? Hai untuk mengurus donya. Jeuet kamoe urus mantong donya nyan." Geukheun lé malaikat, "Han geubi peugét tanyoe. Keuneuk peuasoe donya ngon manusia, bék, han geubi, geutham." Bah kamoe urus mantong geukheun. Donya nyoe geulakée urus lé malaikat. Bék, awak kah han jeuet ka urus. Sabab donya nyan gohlom paih lôn peugét kheun Allah, mantong na payah tambak, mantong na payah peucot. Nyan. Payah peugét rumoh treuk. Awak gata hana tapeugét rumoh, isong kayée taduek. Jalan gohlom na kheun Allah, meunyoe ureuëng ipeugét keudroe jalan, awak gata hana tapeugét lé treuk jalan. Hai malaikat keupeue jalan kan jeuet po. Jadi han jeuet taurôh gata nyang donya nyoe bah lôn jok keu ureuëng mantong. Ka kheueh keu malaikat, meunyoe neujok keu ureuëng ka kheueh, tapi awaknyan brok akai nyang kheun. Tanyoe brok akai buet malaikat. Ha, kheun, awaknyan brok akai nyang teungoh pake-pake nan. Hana masalah, na nyang pake kheun Allah, na nyang han. Cit peureulée beu pake-pake, sabab neuraka ngon syeuruga, nyang pake-pake lam neuraka tatiek. Ha, kheun. Trön teuk malaikat keunoe cok tanoh, geukheun bak tanoh, "Assalamualaikum tanoh." "Waalaikumsalam." "Tabi gata biôk," geuyue cok lé Allah, keuneuk peugah manusia, "Bék!" Igrak roh tanoh ibi. Rupanya bandum hana galak geutanyoe. Bék kheun, bék, bék, bék. Jak peugah manusia, manusia nyan bakhé that ureuëng. Nyan singoh brok akai awaknyan, geutiek lam neuraka, lôn-lôn tutong. Ya. Ikheun-ikheun lé tanoh, nyoe cit alasan lagée nyan. Beudôh malaikat nyang woe peugah bak Allah, ceuek lagée nyan. Jak malaikat laén lom, lagée nyan lom hai bi. Sampoe keuneulheueh malaikat Izrail lagée trön. Izrail. Ban trok keunoe, "Assalamualaikum tanoh." Muri meujuah ju, "Alaikum tanoh." "Waalaikumsalam," kheun tanoh. Peue tra lom? Tanoh geuyue cok bacut. Oh bék, geuyue cok lagée awak jih meunoe, jak peugah ureuëng nyoe, nyoe jak peugah ureuëng. Bék. Hai, geukheun malaikat Izrail. Nyoe Tuhan yue. Nyang peugét kah, nyang peugét lôn yue. Peue bék-bék? Adak bék-bék, teutap kukrut. Jadi sigoe-goe geutanyoe bukha, bukha. Bukha tanyoe sigoe-goe, bukha. Geukrot ju, imo tanoh, imo. Pakon imo? Teuingat that, meunyoe ureuëng nyang geupeugét nyoe singoh na nyang hana göt, ka habéh lôn. Imo. Maka uroe nyoe, nyoe meunyoe na ureuëng lam gampông nyang hana göt, tanoh imo. Meusti droeneuh kan, ka neupeubuet salah ateueh bumoe, imo tanoh. Meusti neumeu'en chip meusti kan? Nyan meusti, nyan bak neuduek nyan imo. Han deuh neudeungoe. Hai meutuah hai, bék lé buet nyan meutuah. Ka tobat keudeh, singoh geutiek lam neuraka lôn tutong. Ikheun lé tanoh, han deuh deungoe. Geucok tanoh geupuwoe yue keudeh, nyang gohlom na sasoe, gohlom na ureuëng. Geucok yue keudeh, geulawok, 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 geulawok. Nyang lawok Allah. Óh lheueh geulawok, kan ka geutiek nyan geuadai ya. Watée geuadai, ijak Iblih. Iblih mantong gét, mantong keupala syeuruga. Ijak numpang-numpang geuieng, numpang-numpang geuieng. Itanyong bak malaikat, "Nyoe peue teuma, peue teuma kalon?" "Oh, hai, nyoe kon, hai keuneuk peugét makhluk barô lôn deungoe. Mai kamoe ka lôn peugah bak Allah hai mubi, tapi Allah karat geupeugét ureuëng, geuboh nan ureuëng, manusia." Oh, hasé nyoe singoh kreueh bangkeung brah likot ikheun. Irudah babah. Hai, geuneuk irudah, pap geuneuk. Kok paléh Iblih, kok paléh. Irudah geuneuk, angat bék na ureuëng barô, angat bék na makhluk barô. Keunan lam gampông saboh-saboh lagée nyan, bék na meunoe agam laén. Ya Iblih nyan. Nyan ya Iblih nyan. Asai ka na meunoe agam laén, ka beungéh geuh nyan, nyan Iblih. Teunaga akai geuh nyan. Geutanyoe kader tapeulahé jih. Kader teungku, kader imum, kader mandum beuna kader. Ladôm na lom akai ureuëng lam gampông, anté geuteumeung duek bak sipeue-peue, han geutreun-treun. Han geutreun-treun. Beusabé geuh nyan, lagée Soeharto jameun. Alasan, gob hana iteu'oh mato. Pane iteu'oh mato hana tapeurunoe. Ban ka tapeurunoe, seb mai mato. Nyoe bukan? Nyoe masalah droeneuh. Nyoe kan geupeue Teungku Hizbullah masalah droeneuh. Mé geuh nyan meurokon sigohlom geuh caleg kan cukup bangai ureuëng. Nyoe bukan lah. Inoe geuh nyan kiban. Nyoe ho keunoe roh geuh nyan bak khauri blang na geuh nyan. Aneuk bak santunian yatim na geuh nyan. Bak ureuëng melahirkan ka troh geuh nyan. Hello, kalon bak HP, kalon bak HP. Aneuk bak banjir longsor ka na geuh nyan tiji Indomie saboh kotak. Pokok jih bereh. Bereh geuh nyan, bereh. Hana salah salah nyoe. Nyoe ka lôn peue ata nyoe lôn peugah. Teuma geuh nyang na salah bacut, lôn hantom geubi iem sigoe lom. Nyan salah salah nyoe. Idroe kupeupreh meunoe, meunoe kupreh. Nyoe kupeupreh 2024, pasti jak bak droe ku. Nyoe. Ya, baik, beres. Nyang ni malam nyoe ka nyak peungon tanyoe. Jeuet pakai, kon kupujoe nyan. Jeuet pakai. Jeuet keu ureuëng nak. Ya. Tapi lôn le that ka kumeungon ngon awak agée nyan. Le that kumeungon ka. Ngon Prabowo ka kumeungon laju. Ya, betul lah dah. Nyan ho ya, bèk-bèk teukeue kan, hana deungoe-deungoe lé. Hai teukeue kan karab that kan. Adon tu, ka uroe malam laju ya minta ureuëng kan. Hai tanyoe bermasyarakat, betul lah. Ka hana gak-gak, gak. Teuma ilôn kan hai. Ya. Kaji kan. Ya, beuna lah. Foto, bèk dua-dua foto. Asai kana. Meusti angén, ipôi ka angén. Ka reuloh rumoh dua boh kan. Si kana geuh nyang dong inan ikeue tampông. Si pri foto. Ya ku lom bak piu kalon. Nyang kana geuh ikeue tampông. Ana ureuëng meuninggai kan, si ikeue manyèt ju geudong. Jadi, ék geujak, na ék geujak. Memang mangat dah inan ku, mangat dah inan. Ék tajak neuho inan. Nyoe ka beh lé nyan doa keudroe ngon Teungku Hizbullah. Beuseuhat tapi, sabab dia ka jiôh nyan dah. Ya, jaga-jaga. Bismillahirrahmanirrahim. Deungon lom mi. Bèk teubiet-teubiet lé nyoe. Nyang ka i luwa jih ka teubiet rot nanti jih ka keunong ujeuen. Dum teubiet-teubiet. Na iktikaf inan. Sahaja lôn iktikaf karena Allah. Lam meuseujid, nyoe inoe bak iktikaf. Bèk-bèk treuk inan bak kulah nyang iktikaf laju. Iktikaf lam meuseujid, meunyoe kon meuseujid nyang iktikaf. Keucuali tapeugöt meuseujid rumoh. Nyan jeuet iktikaf, tapeugöt meuseujid. Taniet keu meuseujid beu, ataupun siblah rumoh. Jeuet iktikaf inan. Sabab meuseujid na dua boh, meuseujid peudong Jumat ngon meuseujid iktikaf tok, hana peudong Jumat. Tapi aturan saban. Ureuëng meuhadai rayeuk hana jeuet tamong keunan. Nyan lé lôn peugah beu. Bèk treuk lé peugöt meuseujid rumoh, iteueng meuhadai rayeuk. Ka keunan laju hana jeuet. Ureuëng inong meuhadai rayeuk, hana jeuet jak lé keunan meuseujid. Dan sampai kiamat donya meuseujid. Hana jeuet icok hareuta pusaka lé aneuk. Nyan aneuk peue? Hana jeuet icok hareuta pusaka. Ka tagaréh meuseujid. Sekali geutanyoe niat untuk masjid, sampai kiamat donya masjid. Keunan tangse dua boh meuseujid. Tangse. Meuseujid Radeh, meuseujid Ranoe. Nyan nyang Ranoe teutap masjid. Adak hana lé bangunan, teutap masjid. Hana jeuet robah-robah. Beda deungon tanoh meuseujid. Tanoh meuseujid kon meuseujid. Nyoe lagèe nyoe tanoh meuseujid, tanoh meuseujid, jeuet jak ureuëng meuhadai. Bèk treuk peugah lam, nyan droe keuh teungoh meuhalangan, bèk katamong lam halaman meuseujid, nyan pungo ureuëng peugah. Lam meuseujid nyang jeuet tamong, ikeue jeuet. Muphom? Ipat na tanoh blang meuseujid dua na lé, ikeue lé ureuëng, hai kajak seumula siat bak lôn siat. Tanoh toh lé, tanoh meuseujid. Oh lôn hana jeuet teungoh meuhalangan, pungo, pungo. Kon taleh nyan, bangai tulo, tulo. Tulo bangai. Jak beuet, tayue jak beuet. Nyan udeb na droeneuh, meunyoe jak beuet beureutéh jaréng nunggu. Idroeneuh beuet that jak beuet. Beuet that jak beuet. Blang Jeurah nyoe kan jelek-jelek gampông phon di Tangse nyoe. Ilôn tabé kupeugah nyoe, nyoe gampông teutua. Jeuet Tangse, ureuëng Blang Jeurah cah phon. Nyoe kan kupeugah. Ulèe Gunong thôn 36 jeuet, Ulèe Gunong. Idroeneuh kan thôn 1000 uyueb 1900 ka deuek ka na rumoh inoe. Masa prang-prang Belanda ureuëng dari idéh geujak geupeugöt nanggroe inoe. Awai tanyoe Blang Jeurah nyoe. Dumpeue na inoe Blang Jeurah. Hai kon dumpeue na bubui teugôi mantong jih. Hai maksud lôn tokoh-tokoh na. Kokoh. Dumpeue na inoe. Ayo dak Blang Jeurah nyoe. Kon kupeujaweueb. Ilôn kon ngon Blang Jeurah nyoe cukup, aneuk peugah lengket. Ngon Blang Jeurah ilôn sebenarnya kan hana jeuet ceuramah lé. Hai ureuëng kan ka meuwa-wa rot seupôt. Alèh teutoh keudeh meunyoe na meurumpok lôn, jép ieng lôn. Jép ieng, meuseu na meurumpok ureuëng Tangse ureuëng, ubé lôn. Meunyoe keureueng ureuëng le péng bacut, nyang boh nok keu wéng, bayeue cit ka nyan reuk. Ilôn ka meunoe teungku, Tangse nyoe kan, ibang ba, Tangse nyoe, nyoe gampông tak terlupakan Tangse. 20 thôn trép ba, ya bukan? Sepertiga umu habéh Tangse lôn. Ilôn hana niet mubacut, ya trép ulang, mubacut hana niet. Tapi takdir teungku. Hana meukan pih, takdir. Lôn rumoh-rumoh ka na inan, ulèe Gunong. Takdir. Takdir hana bak tulak. Ka keuroh. Oh, gampông aku. Ai, toh keudeh, ha. Hana deungoe cit beutôi lah droeneuh. Hai tanyoe teungku kon teumpat jeuet dah nyan. Ipakèk mandum tanyoe teungku. Nyang meunan lah kira-kira mi. Nyang lagèe nyan, nyoe kan kupék ureuëng Tangse. Leubeh-leubeh ureuëng Blang Jeurah nyoe. Nyoe dumpeue tokoh na Blang Jeurah nyoe. Hayeue inoe. Maka droeneuh meunyoe hana seumangat keu agama, nyoe rugoe droeneuh. Lagèe kata-kata seumbutan meunoe dari panitia seumeujid. Ya, meuseujid bang lagak neuh, meuseujid. Tapi jamaah dit meuseu. Nyoe dek na droeneuh, bèk-bèk raya boh sôk. Nyoe meunyoe dek noe neupeugöt majlis taklim, beureutéh. Meuseu hana galak teungku-teungku sot, neugantong-gantong. Neucok lé teungku nyang sigoe, neucok lé teungku jéh sigoe, neucok lé teungku Hizbullah sigoe. Geuhnyan treuk bèk neuyue peubeuet, neujok peupesan treuk. Nyang meunan sigoe gata po, angat seumangat. Tapi meunyoe ngon dakwah tok Teungku neupeutimang agama, hanco neuh. Até. Lôn sabe peugah. Nyan dek na aneuk muda. Nyan golom roh pulo-pulo barô. Nyan beuet hana. Nyan tan beuet. Hai na beuet kan, beuet-beuet ngon ureueng tuha, ék-ék keunan ju beuet. Hana beuet paih that. Nyang bak duek dakwah kan? Angke peureuté-peureuté Abu Talib mandum. Neudeungoe lé, hai Abu Talib mantong gèt, meunyoe Abu Lahab nyang paleng. Nyang cit tapeugah Abu Talib awak nyoe kan, mantong gèt, na bak proses mantong. Abu Lahab na bak proses. Ya, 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 Teungku. Ilôn kon tang tu'oh peugah droeneuh beureuntông jak beuet, beuyakin. Tanyoe meunyoe tajak beuet Teungku pikeran jreungéh. Hana rezeki geupeumudah lé Allah. Haba hana meutajok-tajok lé tanyoe. Hana ureueng ka galak keu tanyoe. Ka isayang tanyoe lé ureueng. Hana i rumoh tanyoe meunyoe ka na inong, ka gèt udép. Tapi meunyoe hana ileumèe, majelis ileumèe hana tapeugah, nyan pikeran nanti hari-hari sikuto that pikeran. Meujudi, nyan pikeran. Piep sabu, pula bakong, rab-rab jeuet pot ka lé teumeung. Hantom panen meusigoe. Meusigoe hantom panen. Teubayang hana panen-panen. Beureuté tateubayang panen-panen. Nyang lagèe nyan Teungku. Nyoe ka rhot meukoh keunan lé beu. Eunteuk sabab hana teumeung peugah lé. Nyoe lheueh mulod nyoe, aneuk muda khusus peugah majelis taklim. Bak trah nyoe beuet. Sigoe-goe lôn yue lam lo yue teumeubeuet. Hana peue jok seudeukah. Meunyoe lôn eunteuk han kutem ék, neupoh. Nyoe Teungku, neuék droe keunoe sigoe. Nyoe memang laén keunong droe, jeuet. Nyang kiban lom lé. Amal. Nyoe bukan? Amal. Nyoe beumeusaboh lé mulod nyoe. Mang reugoe tanyoe. Malèe Nabi nyoe lagèe nyoe. Peugöt khauri mulod, peurayeuk uroe lahé Nabi. Peue peurayeuk uroe lahé droe ku keu Nabi, droe ku taituri. Ipeugah uroe lahé, uroe lahé droe ku tabé keu Nabi. Tapi hari-hari ngon apa droe ku imaén. Anjia kan? Ya, ya. Kan ka? Jadi rudeh babah lé Iblih nyang brok dak akai. Nyan keuh ikheun lé Iblih, "Leubeh mulia lôn ngon tanoh cak nyan." Uma lagèe peuleueh su. Lagèe peuleueh su. Maka Teungku, geutanyoe manusia, meunyoe ka iteubiet lam babah, lôn leubeh hayeue lôn. Gèt, gèt. Hai, idéh nda gata idéh. Raka, raka. Boleh, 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 boleh. Raka. Ha. Ha, ya. Ha. Ha. Oh, ka pih. Kami hana lagèe-lagèe pih sakét juga, saudara. Ka keudeh. Ka lheueh aju geupeugah Nabi Adam. Ka lheueh geupeugah Nabi Adam. Geuyue sujud, malaikat bandum sujud. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nyang han tem sujud Iblis. Ikheun lé Iblis, "Lôn leubeh gèt dari jih. Nyan aneuk manyak baroesa. Peue pasai lôn tundok keu jih?" Meusireuk Iblis. Hai, meusireuk. Meutajo. Rayeuk ureueng macam-macam, Teungku. Na rayeuk ureueng gara-gara le ileumèe. Payah takheun droeneuh. Aneuk manyak, droeneuh payah takheun. Ataupun teungku, le ileumèe. Na ureueng rayeuk gara-gara rayeuk umu. Hana ileumèe geuh nyan. Tapi umu ka 80, payah tacôm jaroe geuh nyan. Pakon? rayeuk umu. Na ureuëng ubit rayeuk jabatan. Ureuëng ubit rayeuk jabatan gobnyan. Keuchik lam gampông, umu mantong 25, payah takheun droeneuh ataupun teungku keuchik, hana jeuet peugah. Na ureuëng rayeuk gara-gara rayeuk keuturonan, keuturonan Nabi. Hana jeuet takheun sapeue, beubrok jeuet, hana jeuet takheun kah. Adak brok nyan keuturonan Nabi, lagée Quran brok. Hai, hana jeuet takheun sapeue. Peulom tazalém keuturonan Nabi, rhot watée teuh, ya kan? Rhot watée, lagée nyang ka rhot. Rhot watée teuh. Hai, rhot watée. Rhot watée droe teuh. Ladôm han geuakui gob nyan Iblih. Alah, aneuk manyak baroesa nyan, peue kheun teungku nyan, nyan ka aneuk si Maé nyan. I gob ka jak beuet ka 20 thon, mantong aneuk si Maé nyan. Nyan lam gampông na akai nyan. Ya, nyan dang lam gampông. Pane kawoe GAM? GAM kheun keu gob. Gob ka jak beuet ipat i Samalanga, i Kuta Krueng 15 thon. Memang umu mantong 25 thon, 15 thon ka habéh umu lam pesantren. Payah tapeudroeneuh. Ileumé luwah that ka. Desya teuh tapeugah. Muphom. Pane teuk pajan teungku woe, ya lagée nyan. Nyoe ka lam gampông. Pane nyoe ayah, nyoe ayah lam ujeuen baroesa, baroesa bah jak beuet na, nyan sigohlom jak beuet. Gadôh cucu ata gob droe, sigohlom jak beuet peugah. Sigohlom jak beuet. Meunyoe sigohlom tamong Islam, Saidina Umar ureuëng poh Nabi. Hai Saidina Umar, ka ureuëng poh Nabi. Takheun keu Saidina Umar, peue Saidina Umar nyan awai ureuëng poh Nabi. Hanjeuet, bèk ata awai bèk lé jak lom droeneuh. Lom ata awai rot seupôt. Neupeutamonglah nur meunoe keunan, Muhammad nyang meugantung bak arasy bak Nabi Adam. Nyoe ayah hayeue. Geupeuduek inoe, inoe peuduek. Udah likot. Peutamonglah Nabi Adam lam syeuruga, ubena malaikat rot likot, ya eu. Geusujut rot likot. Ka cukôp hayeue rot likot. Nyoe rot keue ka lahé, nyoe rot likot. Rot keue hana soe, rot likot geu. Geukheun lé Nabi Adam bak Allah, "Ya Allah, ureuëng nyoe rot likot jak kalon lôn." "Nyoe, keuneuk kalon gata, Muhammad ka lôn peuduek lam keuieng gata. Muhammad nyang phon lôn peugét keunan ka lôn peuduek lam keuieng gata. Nyan ka na lam keuieng gata, Muhammad." Uma, kheun lé Nabi Adam kan, "Man kiban bèk rot likot jeuet neupeuduek rot keue." Cok treuk, geucok geupeuduek inoe. Nyan inoe Muhammad geutipék. Iteubiet cit cahya, iteubiet cahya ukeue. Malaikat geujak di rot keue, jak kalon. Meutamah peunasaran Nabi Adam kareuna tan geutu'oh. Malaikat ka peugah-peugah jaroe lagée nyoe. Ka peugah-peugah jaroe ateueh Nabi Adam. Geutabek Nabi, Nabi geutabek, Nabi geutanyong, "Ka inoe?" "Ya Allah, bèk neupeuduek bak talak. Beudeuh lôn kalon, ya Allah, pat neupeuduek." Geucok geupeuduek inoe, bak aneuk jaroe. Neupeugah di lagée nyoe jaroe. Nabi Adam han sanggob neutatap aneuk jaroe. Cahya Nabi Teungku ngon mata uroe leubeh trang Nabi. Ngon Nabi Yusuf leubeh lagak Nabi geutanyoe. Nyoe bèk salah-salah dikeue. Nabi Yusuf dari Nabi tanyoe geupeugah. Man pakon Nabi Yusuf antai kalon lé awak Arab rubah pham phom, Nabi geutanyoe hana peudeuh bandum. Meunyoe neupeudeuh bandum Nabi Muhammad lam donya, hana meusidroe nyang sanggob ditatap Rasulullah. Meusidroe tan. Meusidroe tan. Sehingga hanjeuet beuet. Hanjeuet beuet. Ureuëng teuh jak beuet bak Nabi pantan dong nan. Pantan, pantan, pantan. Keunan sidroe-droe meusti ureuëng gét-gét dalam donya. Nyang meusti tanyoe. Antai takalon meusti aneuk-aneuk dara nyang gét biôh, ka meuri pantan teuh. Ka ureuëng droe nilai ya. Nyang meusti lagée contoh lé. Nyang aneuk dara kan cit, andai kalon tanyoe göt di BO kan ya. Saban cit. Nyoe Rasulullah ngon mata uroe trang Nabi. Nyan perjalanan Nabi bacut-bacut. Nabi Adam geudeungoe sabe lam keuieng geuh, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah." Lam keuieng ureuëng meuratéb. Na tom deungoe lam keuieng. Adak keuieng droeneuh na cit mah hana teliti droeneuh. Gadôh deungoe peue laén. Cuman keuieng tanyoe kadang kon meuratéb, muom kadang. Kadang ceurapée lam keuieng ba muom. Berarti pabeh manok ureuëng beulajerat. Watée lahé u donya kan, ubena manok ureuëng beulajerat abéh. Muom, muom. Tapi keu dia putra muom, padahai ata lam keuieng dia muom. Kon kai dia. Kon kai dia. Óh lheueh nyan mi, Nabi Adam ka lahé aneuk, nyang deungoe beugöt lé. Lahé aneuk, dua-dua lahé, kembar, kembar, kembar. 20 boh kandungan. Oh, 10 boh kandungan, kembar-kembar. Keuneulheueh hana kembar, agam. Saboh tok. Maka lam syariat Nabi Adam, até geupeukawen nyan tuka-tuka. Inong nyoe cok sinyoe, inong jéh cok sie. Tuka-tuka. Lagée adék Kabil cok keu Habil, han geutem. Adék Habil hitam, adék Kabil putéh. Geulakée keudroe geuh, han jeuet meunikah ngon adék droe, payah tuka kandungan. Maka inan keuh teumupoh lé Kabil. Nyang phon teumupoh lam donya nyoe, Kabil, neuraka. Aneuk Nabi Adam nyang jeulaih tamong neuraka, Kabil, gara-gara teumupoh. Maka troh singoh ureuëng poh gob neuraka balasan. Soe nyang poh gob neuraka aju, soe nyang poh gob neuraka, soe nyang poh gob neuraka. Meumanok hanjeuet tapoh, meumie hanjeuet tapoh. Kareuna lhée boh makhluk geutanyoe geubri raseuki lé Allah. Kareuna lhée boh makhluk geubri raseuki lé Allah. Peurtama, kareuna binatang teurenak lam gampông. Lam gampông na lumo, lam gampông na kaméng, lam gampông na mie. Gara-gara awaknyan geubri raseuki. Nyan mie nyang di rumoh kan? Nyan pantang neupoh, habéh neuh. Ben beukée mie hana keureuja, tiep malam idrop dikoh. Bon si drop keudroe sigom teumong. Hai. Neuék ateueh loteng ngon inong neulet. Neulet dikoh. Simalam singoh, simalam beungoh han teumong, droe-droe neucot pha deh u yup. Tapi sikrek kucok eungkot lé lôn kheun mie. Ka tem rhom, droe ku ngon 50 boh ka ingat. Nyan na akai nyang bak ureuëng. Oi kheun lom, lagée kheun. Peue han kurôm teungku, jak buka reutôh raga. Kamoe mie, kamoe mie. Meunyoe neubi seucara baik-baik, han meucu-meucu. Kareuna kamoe meuteupeue na buet, kareuna droeneuh hana neupeureumeun kamoe, maka kamoe preh watée hana droeneuh rumoh. Nyan hak kamoe. Beusalah droeneuh. Tikoh nyan hanjeuet tadrop, meunyoe kon mie droe, mie ka na jureh droe jih. Cuman saboh, limong boh simalam. Ya tieh lé mén, hana yeh. Tayong grong-grong lam keuleumbu kan. Ijih deh wateuh. Ikheun lé mie sabe mie. Ka eu rumpok rumoh tayong peuneh deungon meugrong-grong. Nyang keuh harôh ikheun peugah haba dua. Nyang keuh harôh. Nyoe sikrek tacok eungkot mupép-pép abdo jeulo. Nyang paih nyang sigoe tapeugah. Tadrop tikoh, bék tapajoh, tagantung bak keuleumbu nyan. Bak keuleumbu. Palée jih keu ureuëng. Palée ureuëng, palée. Hana neuniet na kamoe mie nyang beu. Hai, na raseuki tanyoe gara-gara mie rumoh. Na sahabat Nabi Abu Hurairah geuboh nan, nan geuh nyan Abdurrahman. Geuhôi lé Nabi Abu Hurairah, pakon mie nyang geubi eumpeuen Nabi, geubi eumpeuen. Maka ilôn idéh gampông kan. Lé dak mie lé idéh. Lé pané mie troh nan dum. Enggak, ada ijak dum. Nyang mie hana ibu-ibu. Udeh ureuëng ilôn. Kanggong udeh. Tikoh meunyoe lé rumoh nangku ipajoh padé, ipajoh ija, bajée, suruban ipajoh jih. Nyan kan. Nyan leumo neupeulara neubi eumpeuen, kaméng neupeulara neubi eumpeuen, bék neupeuleueh, ijak koh padé gob, hareuem. Nyan lam gampông dum, peulara binatang, habéh ijak padé gob, habéh ijak bak japli gob, hareuem. Peugah weue, koh eumpeuen. Koh eumpeuen. Nyoe peulara binatang galak. Lé manok nyan cit peulara manok, bak traih gob jak toh, jak toh ék. Tiep lati lom, bak babah pintoe gob, cret lé peuduek. Geutanyoe kan buet meunyoe hana meuganggu gob, hana mangat ulée ateueh. Buet beumeuganggu gob, beumeuganggu gob, hareuem. Hai, meuratéb jula malam, hanjeuet rayeuk meunyoe na ureuëng deungon. Meuratéb, "La ilaha illallah," hanjeuet ureuëng deungon. Peue lom neupeulara iték, neupeulara manok, bak traih gob jak toh ék. Hanjeuet, hanjeuet. Hablum minallah wa hablum minannas, beupaih. Beubeureh. Keupeue göt ngon Allah mantong, ngon manusia hana göt. Han geuteurimong lé Allah. Meudam-dam lam gampông ka meuploh thon, itu jeuet, itu jeuet. Nyang peugah lom, kheun lam doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata," ya Allah, neubi syeuruga keu lôn. Ngon cara hana göt, ngon ureuëng sampoe rumoh hana göt. Peue syeuruga? Peugah keudroe syeuruga. Nyan lam gampông biasa. Biasa meudam-dam lam gampông. Tanyoe teungku udeb siat. Meuhai that ureuëng sampéng rumoh. Watée sakét kon cara trok ureuëng sampéng rumoh. Jak pinta tanyong. 40 boh rumoh, 40 boh rumoh, 40 boh rumoh, 40 boh rumoh. Nyan jiran. Peue nyang tapajoh tabi? Hana sempurna iman geutanyoe. Meunyoe gohlom geutanyoe cintai syedara geutanyoe lagée geutanyoe cintai keu diri droe teuh, gohlom sempurna iman. Takhauri mulod, di sampéng rumoh hana ipeugét mulod, jok. Na boh drien, jok. Nyan kiban lé udeb. Udeb siat sagai udeb. Hana treb udeb. Nyan di awak carông-carông uroe kon, awak hayeue-hayeue uroe kon ka maté tu. Tapeugah Fir'aun hayeue that uroe kon, ka maté. Namrud hayeue that jameun, ka maté. Mandum maté. Nyan di raya, ilôn uroe kon, kon kok raya su, nyan kiban ka su. Nyan kiban ka su. Nyoe sang glah lé su nyoe sang. Kiban ka su. Nyoe uroe kon geunta lé su. Nyoe pané lom tanyoe. Tinggai preh tok yue prip tu. Hana bandum maté. Maka ureuëng nyang paleng bahgia watée maté hana masalah ngon ureuëng. Nyan lagée nyang beuék. Nabi hana masalah ngon ureuëng, dan nyoe bék na masalah ngon ureuëng. Bék beurmusoh-musohan seupanjang abad. Meudam-dam seupanjang abad. Ureuëng gasien lom tadam. Ureuëng bangai, ureuëng gasien lom tadam. Tapeugah na brôk akai jih beuo. Na ikheun geutanyoe beuo. Beuo ikheun pih, kadang cit nyoe geuh jikheun. Peue ikheun cit nyoe geuh jikheun. Nyan protes lom. Protes lom ka ikheun keu lôn. Muka teubai tan malée. Ikheun-ikheun, ikheun ka keutan inan. Hana urusan ngon geutanyoe. Urusan ngon Allah. Meunyoe jih ikheun geutanyoe kon-kon, geuhuköm lé Allah. Nyang urusan meudam-dam, meudeh piléh ubati dia. Cukup brat. Nyoe ka habéh göt. Nyoe bék lé, nyoe keu nyoe bék lé. Nyoe beutingat that nyoe. Idroe kupi idam, brat that idam cit keudroe urusan. Gara-gara ikir kudong rot talo urusan kan. Idam dok sampai urusan ka habéh mantong idam dok. Mai idroe ku hana peurumun. Hana ku peurumun sabab idroe ku ngon awak rere lah masalah lagi. Hana teutak pati, dok kutan that lam ulèe aku, kata dia. Hana that lam ulèe. Malam aja ceramah aku kan. Hana kuturi ureueng rayeuk-rayeuk bak nyan lom. Reutak-reutak nyan, hana lam ulèe lom, kata lah. Meusti bunoe buka. Reutak peue reutak? Reutak DPRK nyang meulam ulèe tai droe ku. Ya, reutak, reutak zaman, reutak meulam ulèe aku tai droe ku nyan. Reutak lam ulèe aku. Sampai dia ngon wali nanggroe, awak dia ngon dia. Ngon Prabowo ngon dia, ngon Prabowo kan. Ya kan? Jadi tanyoe kiban tapeugah. Politik-politik aju, bèk lé lagèe baroesa. Politik-politik aju, bèk lé beurmusoh-musohan. Nyoe panas lom kali nyoe aku hi. Keadaan panas nyoe. Keadaan ukeue mulai, kemudian mulai ukeue undang lôn. Salah droeneuh. Kemudian mulai ukeue undang. Mulai 2023 kan, ha? Ya, ina anjing, tiga. Mutiga aju, ih. Ya, nyang meunan Teungku. Nyoe keusimpulan that treuk tacok. Keusimpulan that treuk. Nyoe tajak lé bacut-bacut. Beupoh. Siteungoh 12. Nyoe kiban jak watèe Teungku Hizbullah kan. Itu nyang teudoe dari lain-lain nyoe. Bèk sampai lolôh droe neundreuk. Bèk sampai lolôh. Hai ka padum thon ka, dua thon, lhèe thon. Lhèe thon. Hana meurumpok lom tiga. Na meurumpok tiga kan, geujak mè bèk nu lam lo. Ngon Rafli rasa geujak. Jak peuduek bèk lam lo. Nyan pih gara-gara nyan karab banjir lam lo rasa. Nyang beutôi lah. Hana meurumpok-rumpok lé. Na meurumpok bak jalan halo mantong. Karena idroe kupi kan putôh that ka. Dan kira putôh, kuseutôp keu. Meusti putôh that kuseutôp. Mai tengok pih kan putôh that pih. Ya kan? Walaupun dah tarik ke parat, na tamong na. Memang meusti kaya yue tarik ke parat, ka hana jeuet lé. Memang pantang that ban troh keunan jih. Memang yue tengok yum nyoe kan tarik ke parat pih jeuet. Seumayang manyét pih jeuet. Ya kan? Ya kan? Na ka trok. Peue. Lahé Nabi Syis. Sigohlom lahé Nabi Syis, muka Hawa cukup beungéh. Maka Adam ngon Hawa cukup gét geuhnyan. Maka antée peunikah ureuëng na doa saboh, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa." Ya Allah, neupeujinak linto barô ngon dara barô nyoe, lagée ka neupeujinak Adam ngon Hawa. Gét that dua. Nyan mi, nyan kheun watée peutuju aneuëk neuh. Watée peutuju aneuëk nyan kheun. Hanjeuet ngon basa Arab, basa Aceh. Nyan neucok yue pram tebu. Sabab nyang paleng gét peutuju kon teungku, droe aneuëk mak ureuëng chik, mak linto barô. Neukheun bismillah sikrek, neuseulaweuet keu Nabi sikrek, neukheun ata lôn kheun nyoe sikrek, neureugam padé saboh nyan, nyoe linto barô, kureueng paih jih bak ulée neukot. Pah! Alah neucok ie, neukheun doa biôk treuk, neuruwah bak piak phon neuruwah. Nyang beubeurobah, beubeurobah jih. Nyan lagée nyan. Ladôm linto barô meutuwayang tan. Watée yue kheun lé Pak Kawa, sikheun, Ummul Quran sigoe. Peue teuma lé Ummul Quran kheun. Boh ka sikheun Fatihah sigoe. Tai dipeue silom. Tai dipeue. Hai Fatihah. Peue lé Fatihah hai kheun. Nyang deuh hana neujak beuet. Peue lé Fatihah. Hai Alhamdu na. Oh, mi Alhamdu jeuet keudroe kheun. Na bangai. Anté meuucab kan na nyang meuucab, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Musa Rasulullah." Na nyang lagée kheun. Linto barô. Kiban meukawen, nyan kiban meukawen. Nyan doa seumayang dan jeuet. Sikheun doa seumayang tiga, Allahu Akbar kabira, tai dong kheun. Cukup kiban lé adat bak Po teuh meureuhom. Huköm bak Syiah Kuala. Aceh Serambi Makkah. Peue Serambi nyan, peue Serambi nyan. Peue Serambi, aneuk muda tai dipeue-peue. Peue Serambi. Watée lheueh geupeulahé Nabi Syis, Nabi keuneulheueh. Aneuëk keuneulheueh Syis nan, nyang keu Nabi Syis. Jadi, muka Hawa hana lé meucahaya. Ka meucahaya bak Nabi Syis. Deungoe göt. Geutanyong lé Nabi Adam bak Allah, "Ya Allah, muka peurumoh lôn hana lé peungeuh, ka peungeuh aneuëk lôn." Nyoe kheun, Muhammad ka sajan aneuëk gata. Ka itreun keunan. Ka peugah siat bak aneuëk gata watée rayeuk, bék tabi keubah Muhammad keucuali bak ureuëng inong nyang suci. Maka watée rayeuk Nabi Syis geumat bak jaroe lé Nabi Adam, nyak kheun, "Sajan gata na Muhammad, manusia terbaik. Amanah Allah, bék takeubah nyoe dalam kandongan ureuëng nyang hana suci." Ya, kheun. Ya. Maka kheun keudroe Nabi, "Lôn nyoe berpindah dari sulbi ureuëng mulia ke kandungan ureuëng inong suci." Maka berdasarkan nyan dalil, han sah takheun keu mak Nabi, peurumoh, yah Nabi, mak Nabi kafir. Hanjeuet. Pakon? Meunyoe kafir hana suci. Wajéb geutanyoe iktikeuet deungon iktikeuet nyang beutôi. Keuturonan Nabi hantom peureunah seukali-kali geuseumbah patong. Hantom. Hantom. Saboh. Wajéb lom geutanyoe iktikeuet keuturonan Nabi bandum geumeunikah ateueh nikah nyang sah. Kon nikah ateueh agama jahiliyah, kon, ateueh nikah nyang sah bandum. Nyan iktikeuet. Bék ragu neuh. Man Abdul Muttalib geuh nyan, kon patong dum inan hana seumah ngon patong. Teuma hanjeuet geutam sagai. Nyoe ka tanyan meuminah-minah trok bak Nabi Ibrahim. Maka itot Nabi Ibrahim lé Namrud, han tutong na nabi dalam Nabi geutanyoe Muhammad. Sangkira hana nabi geutanyoe dalam sulbi Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim tutong bak watée nyan. Pakon tutong? Peungeuh Nabi Muhammad ngon apui Namrud leubeh kuat peungeuh Nabi Muhammad. Peulen, peulupie apui Namrud. Ilôp lom lé droeneuh. Ilôp. 1 kilometer apui Namrud. 1 kilometer. Meunan 1 kilometer, meunan 1 kilometer. Watée itiek Nabi, payah igarét. Idong jiôh, buam ipeupo, rhot Nabi Ibrahim, han tutong. Pakon han tutong? Watée rhot Nabi Ibrahim, na Nabi Muhammad inan. Leupie laju apui, ipeulupie lé Nabi Muhammad. Kon na ureuëng sidroe-droe bak aneuëk geutanyoe. Na sipeue-peue bak jih peuleubeh lé Allah, ka na. Meutumpom Honda, tanyoe ka patah, aneuëk tanyoe iduek droe. Na kan? Na leubeh. Bak aneuëk miet geukheun maunah. Bak ureuëng saleh geukheun keuramat. Bak ureuëng brok sihé. Bak nabi mukjizat. Toh neupiléh, neupiléh sihé. Meunyoe neupiléh sihé, bék jak beuet. Khauri meuleutôk. Nyan ka ipuang nyan. Itu leupie that-that inoe ka, bit that-that leupie ka. Meudeh cit dalam tu jih taceuramah. Salah cara panitia. Meudeh ideh taduek. Salah cara. Meunyoe ideh han leupie. Salah cara. Bak biôh tu ka hai neupike tu. Ada ideh taduek lagée ikeue mimbar, nyan ureuëng dua-dua jak mandum. Tukeue ideh neupeugah teuh teungku, hai kon lôn ka ideh neupeugah. Nyan inoe hai tu leupie. Memang leupie that teuntée. Jeuet tan jeuet keu buet lé, masalah nyan. Hai, sampai ata woe keudeh mandum. Payah tateurimong ata didik, payah tateurimong ata. Ha, dak adon ka ideh si ureuëng chik jameun keudroe, geuék keunoe. Pane na ureuëng lahé lam gunong pih. Ka ideh geuék keunoe, ureuëng ideh mandum. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Na aneuëk Nabi Ismail, geuyue seumeulih lé Allah keureubeuen, han ipajoh lé sikin, pakon Muhammad na bak Ismail. Talo bandum, sikin talo, apui talo Nabi. Nyata nyan meuminah bacut-bacut teungku, meuminah. Nyang ringkah tapeugah, na saboh nèk Nabi kan, Ilyas nan. Watèe geujak, imusu lam keuieng cit. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu nyang aneh lom trok bak ayah Abdul Muttalib, Hasyim. Kayèe ya, lat batat kayèe batèe, ibi saleuem. Assalamualaika ya Hasyim. Assalamualaika ya Hasyim. Meuseunoh-seunoh bi saleuem, watèe troh nyan. Ikheun lom lé batèe ya. Sayadharu fi sulbika nabiyun. Lam keuieng droe na nabi. Lam keuieng droe na nabi. Hasyim, yah Abdul Muttalib. Hasyim nyan geumeukawen di Madinah. Mak Abdul Muttalib di Madinah. Sangkira Abdul Muttalib hana geuwoe u Makkah, jadèh lahé Nabi di Madinah, dipoh Nabi. Pakon dipoh? Di Madinah na Yahudi. Nyang prèh Nabi keuneulheueh awak Yahudi. Ya, neudeungoe. Watèe karab-karab lahé Nabi, nyang paleng gabuek keu Nabi Yahudi, Israel. Awak laén hana that gabuek. Pakon? Keubanyakan nabi nyang ka neuutus lé Allah dari Bani Israel bandum. Ikheun lé awak Israel, sidroe teuk nyang teusisa, nabi peunutup. Pasti ureueng geutanyoe, pasti ureueng geutanyoe. Ikheun lé awaknyan, pasti ikheun. Diprediksi lé awaknyan, nabi peunutup dari Israel. Tapi meuleset. Kon, kon dari Israel. Dari bangsa Arab, suku Quraisy. Ya, nunggu. Lahé aneuk Abdul Muttalib, kon Abdul Muttalib nan, Syaibatul Hamdi. Muttalib adoe Hasyim. Hasyim wafat bak nyang mukat. Tinggai aneuk Madinah, Syaibatul Hamdi, ayah Abdullah treuk-treuk. Beudôh Muttalib adoe, geujak seutôt. Na geumeukawen bang lôn Madinah, meurumpok aneuk Syaibatul Hamdi Muttalib, Abdul Muttalib. Nan geuh Syaibatul Hamdi, watèe lahé na ôk inoe padub ôn. Ôk putéh, panyang. Syaibah ôk putéh, Hamdi terpuji, ôk putéh nyang terpuji, panyang. Geucok aneuk nyan lé Muttalib geupuwoe Makkah. Watèe geupuwoe keuh, watèe geupuwoe, peungeuh. Iteubiet cahya lam keuieng Abdul Muttalib, iteubiet cahya. Nabi ka toe that u donya. Watèe iteubiet cahya, iteubiet ureueng Makkah. Jak kalon cahya ka ibeudôh watèe. Iteumeung Muttalib teungoh geuhue aneuk miet muda sidroe. Geutanyong, "Soe nyan?" "Hamba lôn," kheun nyan. Hamba geuh nyang geupeugah, ikheun lé ureueng Makkah, "Alangkah bahagia Abdul Muttalib, hamba Muttalib." Inan idong keunan geuh nyan Abdul Muttalib. Trok keunoe Madinah, geumeukawen Abdul Muttalib. Oh, trok Makkah, geumeukawen. Na aneuk 16 droe. Le ureueng inong kon saboh. Maka geutanyoe meunyoe peureulèe beuleu aneuk, meukawen beuleu. Inoe na limong, idéh na limong, idéh na limong. Na limong boh mai, na 25. Alah na cucoe limong-limong, ka padub ka 100. Alah ka jeuet tapeugöt gampông saboh idéh dok-dok. Bèk neukém, bèk neukém. Tanyoe laén that mandum nyoe. Aneuk lhèe boh ka na aneuk kayèe. Barô lhèe boh kayèe. Kayèe deuk, kayèe hana ngon pubat. Allah sang tan Tuhan. Bandum Tuhan meuatô Teungku bayeue. Langkah raseuki peuteumé mamon. Raseuki ka lheueh geuatô lé Allah. Raseuki tanyoe raseuki bandum ka na. Tinggai kirieh tok. Asai ka teukirieh ka na. Kirieh. Bèk takirieh dum teubiet. Ya, ya. Ka. Na saboh aneuk Abdul Muttalib nyang beda, Abdullah. Ayah Nabi Teungku, watèe ieu lé aneuk dara di Makkah, roh jak seutôt, roh jak hôi, tapi geuplueng Abdullah. Umu 18 thôn watèe nyan. Watèe geudoe inoe, teubiet cahya watèe. Watèe geuwèh bak saboh teumpat, tinggai kasturi. Nabi bak ureueng chik geukon ka mubèe, bèe kasturi. Beda deungon tanyoe. Maka kasturi nyan keucintaan Nabi. Tanyoe beumubai jak tuboh. Nabi ho nyang geujak, geusak nyan lam kéh, geuboh lé bée ôk. Seugot saboh, kaca saboh, geupleh lé seuruban, geuseugot ôk. Nabi gleh that. Kon lagée geutanyoe. Ôk lagée droe laju inan. Lam janggot hana tauroh. Misée ka itamong lam babah. Misée ka lagée misée PKI. Nyoe lagée ma nyoe, nyang na misée kan. Misée han geubi peutamong lam babah hai ureuëng agam hai, hi Yahudi. Geuyue koh beudeuh bibi. Janggot geuyue peupanyang. Nyoe kon lagée nyan tanyoe, janggot krut, misée peupanyang, kon persis PKI beutôi lah. Bak neucipike, neucilôh lé neucilôh. Neucilôh droeneuh. Hana göt, misée krut. Krut jeuet, koh jeuet, beudeuh bibi, janggot peupanyang. Lôn na hai kamoe janggot nyoe. Neupeugah droeneuh janggot, taikheun tuha lé gob, neusikheun tuha keu lôn. Uroe nyoe kan nam 20 droe ureuëng kheun keu lôn, cukôp muda ka droeneuh kheun. 20 droe ka. Mulai meunoe beungoh sampoe ngon nyang umu. Uma droeneuh ka beurubah dah nyang kheun. Ka muda lom droeneuh. Hai kheun tuha deungon janggot. Janggot nyoe kan hiasan ureuëng Islam, meuseumangat tanyoe. Peulom na seuruban lagée nyoe, tajak bak Jumat, malaikat geumintu seuruban tanyoe. Hayeue that meunyoe tanyoe meujanggot. Nyoe kan, sai ka Jumat kacong tasilet, kréh, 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 kréh. Alah, hai apa ka plu beuh. Mana jih keu ureuëng tabo. Janggot ka geubi lé Allah Taala tatem krut. Kan pahala toe na janggot. Itamong pahala meutem-tem, tem-tem, tem-tem. Sunnah Nabi nyang hana leukang-leukang nyan kan janggot. Nabi meujanggot. 125 krek janggot Nabi. Tanyoe hana janggot ka lagée agra ureuëng. Hai peue Wahabi lé Wahabi nyan janggot ata geutanyoe. Nyan alasan droeneuh agam masalah droeneuh. Neujak nanggroe Arab Timur Tengah deh, ya. Neujak u Mesir, neujak keunoe u Arab, neujak u Qatar, neujak u Madinah. Janggot mandum. Hana nyang hana janggot. Troh ureuëng tanyoe keudeh tan janggot. Groe ka troh ikheun. Meunyoe troh meujanggot keu lôn kan? Hai, saudara tanyoe ka troh. Ilôn ka dua ga lôn jak keudeh kan, mantong keudeh kan. Geusuk aju, masya Allah, ikheun. Imat jiwa tanyoe. Pat gampông Teungku, ideh tangse lôn peugah lôn. Alhamdulillah that. Meunyoe nyang hana janggot, itapih keudeh, jak keudeh, asai lôn keudeh keu. Hana jeuet keubuet. Hana geuron tagai tanyoe. Neupeulara janggot, bacut teusaboh. Oh, neukeu idroe ni, idroe keu Teungku galak keu meukawen, takot item aneuk inong. Item aneuk inong galak jih keu janggot, beutôi na. Nyang item aneuk inong tan keurija. Watée uroe gadoh bak peuleukoe na. Nyang item aneuk inong takot yo ideuk. Ureuëng awai nyan, nyoe kalon cit, beutôi na. Takot deuk jih indreue. Jeulamé ata syara bi beuke. Ya, hana keurija. Nyang meunan lah kira-kira. Bismillah. Nyoe kan biôh ureuëng peugah haba kan? Biôh. Nyoe kan ka biôh. Pane ceuramah nyoe lah. Meunyoe kon jak beuet, sapeue han teupat jih. Majlis taklim, sigoe minggu sigoe, sigoe minggu dua goe, tupat mandum. Tupat mandum. Teupluek mandum meunyoe ngon beuet. Ngon dakwah, ha, na teupluek. Kupeugah iéleumé bak beuet. Teupluek mandum. Geutanyoe minder meunyoe hana iéleumé Teungku. Nyan bukon? Tanyoe meunyoe hana iéleumé, minder lam gampông. Hana beuhe tanyoe. Maté imum lasah, hana soe duek. Bangai tanyoe. Watée tameukawen gampông gob, payah cok inong peuplueng gampông droe. Hana jeuet duek gampông gob, hana iéleumé tanyoe, tinggi-tinggi. Nyan ban teumakot ureuëng hana iéleumé. Tapi meunyoe ka na iéleumé, beuseumangat tanyoe. Ban troh keudeh tawarkan keu tanyoe. Teungku, nyoe khatib inoe hana lé ka meuninggai ka sibuleuen. Teungku duek khatib. Oh, meuhai that iéleumé. Baik tu gampông gob jeuet geuchik kan? Nyoe geuchik cocok. Teungku, neuk geuchik kali nyoe. Ditawarkan. Ban troh keudeh tanyoe, ban troh uroe phon kan? Ngon ureuëng woe ibu meulasah di Jawa-Jawa. Ka mat-mat aweuek inan. Apura-pura mat aweuek inan. Laén ada aja. Ente nak khanuri meukawen kan? Bak boh panah yue deh. Cren, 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 cren. Ka tancan yue nyan, tancan, tancan. Hana can. Tanyoe talo teungku nyan hana iéleumé. Talo lam kawan. Hana péng deh lé gob. Nyoe lôn tho nyan keu droeneuh. Neukheun lôn tan péng. Dijeuet kheun, lôn tan péng dijeuet kheun. Soe le péng lôn ngon péng keu Hizbullah. Baneue, baneue. Baneue, baneue, baneue. Jikheun. Han dijeuet kheun le ngon nyang, han dijeuet kheun. Le lôn lah. Han dijeuet kheun. Itanyoe meunyoe ka na iéleumé cukup beuhe. Beuhe dalam pergaulan nyoe. Dan ureuëng yo keunoe. Kon yo maksud jih tanyoe brok akai, disegan. Yang mulia, yang mulia piôh, ban tajak khanuri gob. Deuk sagai han deuk. Kon keuneuk jak mita péng. Ngon cukup ramé deh. Abu Tumin meuninggai teungku 1 kilometer tiep uroe macet. Lôn na padub goe lôn jak. 1 kilometer, 1 kilometer. Imé lé ureuëng tam tateupeue-teupeue. Meuton-ton di ruah. Lumoe lheueh peutieng imé keunan. Na nyang lheueh takheun. Pakon maté tanyoe kan? Manok hai bi jeuet. Nyan peue sabab nyoe? Nyan kan? Peue sabab? I luwa nanggroe ék peusawat, ijak bak Abu Tumin. Nyang meudoa, i luwa nanggroe, i Malaysia. Kiban mulia iéleumé. Leumo siuroe deungon 10 boh habéh. Tapi hana masalah, ihu lé ureuëng. Na ya ihu udeb-udeb. Ya kheulah jih. Droe jak khanuri keu Abu. Sira ihu kan rhoi mata. Nyan ureuëng biasa ku, kon teungku. Meunyoe teungku jika seungab droe. Kon na cit teungku nyang paléh-paléh, kriet maté, kriet. Na saboh-saboh teungku. Nyan pajoh khanuri bak gob dato. Nya, bak droe khanuri mulod, hanto khanuri mulod. Nyan kriet iduek bak teungku nyan. Nyan agak jih nyan. Jak bak gob tok meudoa i rumoh gob teulo-teulo. Ya Ghani, ya Hamid. I rumoh gob deh. I rumoh gob meusigoe tantong geuhôi ureuëng nyang meudoa. Geupeugah jih meudoa keudroe. Na jih saboh-saboh nyan. Kriet. Tengok ya kriet hana göt. Bakhil hana göt. Beungéh that Nabi keu ureuëng kriet. Kriet han tamah kaya. Murah han gasien. Murah han gasien, han gasien. Neuci keu meuseudeukah, tanyoe seunang. Leubeh-leubeh keu ureuëng chik, tameuseudeukah, seunang tanyoe. Oh, lé bak ureuëng chik sigoe nyang pat Abu na péng biôh. Alhamdulillah kheun. Beumudah raseuki gata nyak doa ureuëng chik teungku, arai teuh. Hana ureuëng keuramat keucuali ureuëng chik. Ban neujok 50 ribée kan? Nyoe pat, mak na péng 50 ribée. Alhamdulillah, neubi beumudah raseuki aneuk lôn, neubi beupanyang umu, beuseuhat badan. Nyan doa ureuëng chik. Tapi hantom Nabi sakeue, hantom Nabi sapeue nyang ureuëng chik, ka keuh hantom meudoa. Hana tajok watée ambil, pane meudoa. Ata bandum nyan kan payah-payah ata nyan Nabi. Mantong woe droe keunan mantong, ban puta-puta keunan rumoh kan. Kiban mak sehat nyoe, hai sehat nyoe. Kiban na leubeh-leubeh boh limeng leumie 1 kilo. Nyang ka pancuri, nyang pancuri, ya. Hai, geude. Nyan na paléh dah nyang akai dia. Kan jak jok keu ureuëng chik, ata ureuëng chik jak jok. Ma ureuëng chik kan sayang dak ureuëng chik jok. Nyoe na nyang ata polem keu puwoe Nabi, tapi bèk lé kacok na jih model keu ipoh maté kan treuk. Bah teubiet jih lé. Ata aduen puwoe. Bangkai teubiet jih, tengok kiban sayang, ah. Nyak. Kajak keunoe kacok kah siteungoh, keunoe katinggai na siteungoh. Tapi bèk kateubiet reukeue, reukeue kateubiet. Na jih bak mantong. Na sayang ureueng chik keu aneuk, cukôp sayang. Tapi tanyoe tan teuingat. Tan teuingat, lalée ngon inong idéh. Ureueng chik meukuboh-kuboh lé babah. Mulod takhanuri hana teupeujok dua boh bungkôh. Kiban ureueng. Lagèe Fir'aun ureueng. Hana teupeujok, kan cukôp paléh lé. Lagèe nyan, ya bukan? Kan yah nyan tho lé. Tho nyang ureueng chik. Kan ureueng paleng meuhayom. Ya bukan? Buka keudéh bak Abdullah lé, Tuhan tak woe keudéh. Geukheun lé Ibnu Thalib, nyak geuhôi kan, "Abdullah, i gata umu ka na 19 thon. Nyoe ka jeuet tamita dara barô. Dara barô ka na bak lôn. Na aneuk ngon lôn, aneuk Teungku Hasyim. Teungku Hasyim nyan ayah Aminah. Aminah hantom teubiet rumoh, 15 thon umu." Jeuet cit kheun Abdullah, tapeukawén lé ureueng chik. Hai ka geusiab lé Allah Aminah sibagai mak Nabi nyang jeuet ureueng laén. Kawén teuk. Watèe meukawén 2 buleuen, geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyak, tajak u Madinah siat tabloe kurma." Sabab kurma di Arab hana, di Makkah, di Madinah, sampéng uroe nyoe. Idéh umpung kurma di Madinah, di Makkah hana. Lé pakon hana udép kurma di Makkah, lé gara-gara Abu Lahab jameun hom. Sabab Abu Lahab Makkah nyan. Kan ka? Jak bloe treuk. Sakét tu keudéh. Meuninggai. Aminah ka meungandong 2 buleuen. Aminah ka geuteupeue nyang geuhnyan kandong Nabi. Soe peugah? Jibrail peugah. Geutreun Jibrail neukheun, "Aminah, walaupun suami gata hana lé, gata bèk seudeh. Lam kandongan gata sebaik-baik makhluk Allah, Nabi peunutup." Meuseumangat that Aminah. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen, 8 buleuen, 9 buleuen. Nabi neukandong 9 buleuen, lagèe geutanyoe cit. Meungandong phon malam Jumat buleuen Rajab, Jumat pertama. Maka geupeugah, meunyoe aneuk geutanyoe mulai neukandong lé ureueng chik inong malam Jumat, nyan carông teuh lahé. Carông. Meunyoe malam Jumat geukandong phon, nyan carông. Meunyoe malam Minggu, nyan pungo. Nyoe malam Sabtu, malam Minggu, nyan hana paih. Malam Senin gét cit, malam Hamèh gét cit. Nyan jeuet lôn peugah panyang lé, padahai na lom. Nyan bak beuet jeuet lôn peugah. Nyan keuh peureulèe beuet. Ceuramah jeuet peugah mandum. Nyoe rahsia perusahaan biôh treuk. Nyan teuh beuet jeuet cring laju. Hana lop-lop lé jih. Sabab aneuk muda mandum. Ureueng agam mandum. Nyan jeuet lé. Na mantong. Bukan. Ya. Na mantong. Bukan kai lé. Hai, watèe karab malam lahé Nabi, ya, ikheun lé Yahudi, "Nabi tanyoe karab lahé." Nabi tanyoe ikheun, ipike siapa nyan? Hana iteupeue kon awaknyan. Ikheun lom lé awaknyan. Awaknyan nyang paleng beungèh bak watèe nyan keu Arab, bansa Arab. "Hai bansa Arab," ikheun lé awak Israel, "apabila Nabi tanyoe ka lahé, kamoe akan kamoe peurangi awak kah. Awak ka rasa tiga." Ikheun. Ikheun lé awaknyan bak ureueng gampông awaknyan. Malam lahé Nabi, bintang bergerak. Bintang langèt ijak-jak. Nyang meunyoe ka bintang ijak-jak, nyan malam nyan lahé Nabi. Keubeutulan teungku malam 12, bintang mulai meugreb ijak. Igeusé lé bintang, igeusé lé keunoe, igeusé lé keudéh. Pakon bintang bergeser pada malam 12 Rabiul Awal? Seunang bintang ateueh keulahiran Nabi. Rimueng singa nyang teumakot that ureueng, ipajoh ureueng. Bak malam 12 itreun u gampông, diéh bak pintoe rumoh ureueng. Geuteubiet ureueng, ilieh ureueng. Hai kab, ilieh ngon lidah. Pakon? seunang ateueh lahé Nabi. Malaikat langét, malaikat bumoe neupeusaho droe geuh di Masjidil Haram. Meutindeh malaikat. Bak kayée tho tarok malam nyan teungku. Ie mon nyang ka tho, kreng tho. Iteubiet ie malam 12 nyan, iteubiet ie. Menara gereja 16 boh roboh bak malam nyan, rubah. Apui nyang diseumbah lé Majusi ka 2000 thon, len seuketika. 50 uroe sigohlom keujadian nyan, Raja Abrahah diseurang lé cicém ababil, maté bandum. Padahai cicém ababil ubenoe agam. Tapi ék poh gajah 60.000 boh maté. Nyan buet Allah. Hangga. Iblih sigohlom malam nyan jeuet u langét, jeuet u langét. Malam nyan han jeuet lé. Karab trok u langét, lagée na ureuëng glueng rhot Iblih. Meupula-pula ulée rhot, meupula-pula ulée. Ié lom, meupula-pula ulée lom. Beungéh jih. Beungéh that. Karai kira deh awak rayeuk. Awak rayeuk meunyoe keunong trom sigoe-goe beungéh. Kakai deh. Beungéh. Ikheun lé Iblih, "Wahai pasukan lôn mandum, segera meurapat." Ikheun lé Iblih, ubena syaitan mandum meurapat. Ikheun lé Iblih, "Gohlom peureunah lagée nyoe keujadian. Barokon, geutanyoe watée taék u langét." Iblih Abu ék u langét barokon, ya eu rahasia langét. Ipeutrön keunoe u bumoe, ijok bak dukon. Jadi dukon keureuja sama ngon Iblih dari jameun keu jameun. Nyoe dukon brok, meunyoe dukon modern-modern kamoe nyoe hana keureuja sama ngon Iblih. Nyang meuteue jak mé aneuk miet meuteue bak teungku, ayat kursi. Lôn bèk piké hana kupeubak ureueng. Teuma hana iteupeue lé gob. Na ruméh. Na nyang puléh, na hana puléh. Hai ladôm meunoe kabrak dak pane puléh. Payah taindra ngon ie, ngon ie baru puléh. Engka, ngon nyan ikheun lé Iblih. Sikeuliléng dak. Peue teuma nyang sedang teujadi? Beudôh syaitan dikeulileng donya. Iteumeung teungku. Iteumeung bak malam 12 Rabiul Awal. Putéh ureueng di Masjidil Haram, putéh. Geuthale ureueng. Putéh meutindeh-tindeh. Rab trok u langét ureueng. Ikheun lé syaitan, "Nyoe keuh masalah. Peue teuma nyoe?" Ibeudôh iwoe jih meurumpok ngon bos. "Wahai bos kamoe, na masalah rupanya." "Peue teuma?" "Di Masjidil Haram, ureueng meutindeh-tindeh putéh sampoe trok u langét." Ikheun lé Iblih bak watée nyan, "Abéh tanyoe. Ka abéh tanyoe tali. Awak kah tan ka teupeue. Ka abéh tanyoe," ikheun Iblih. "Peue teuma abéh tanyoe?" Ikheun lé aneuk buah. "Muhammad lahé malam nyoe. Ureueng nyang ék lawan tanyoe malam nyoe lahé." Ikheun lé Iblih, "Ureueng nyang ék lawan tanyoe Muhammad. Laén ék lawan Muhammad. Nyoe ubena program tanyoe bandum nyan, nyang ka lheueh tajok keu peunduduek bumi, beurhala-beurhala nyang ka lheueh tayue seumbah, nyan meunyoe rayeuk sigam lahé malam nyoe, abéh bandum. Nyoe tanyoe lam bahaya," ikheun lé Iblih. "Nyoe han jeuet lagée barokon lé keurija, payah beuleugat bacut." Ikheun, "Ikah kiban ka keurija barokon?" "Malam tok," ikheun. "Nyoe han jeuet lé, uroe malam keurija." Ikheun lé Iblih. Uroe malam yue keurija. Sabab jih lam bahaya, Muhammad ka lahé, rayeuk jih abéh deh. Nyan ka gabuek teungku mulai meugreb, malaikat mulai meugreb gabuek jak preh Nabi. Iklilah Iblih bak malam nyan. Cukôp raya tu. Meunyoe deuh tadeungoe lé geutanyoe makhluk bernyawa, mati bandum. Raya that tu. Teulah taji, ka lahé Muhammad, ka abéh tanyoe, ka abéh. Nyan kiban. Malam nyan ka peungeuh teungku. Hai, malam nyan kan teungoh malam peungeuh, mulai meugreb ka peungeuh. Mulai meugreb ka peungeuh, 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 peungeuh. Awak Israel kan kai meulagu. Nabi ka lahé, malam nyan kheun Nabi ka lahé, Nabi tanyoe ka lahé, Nabi tanyoe ka lahé. Awak mantong na pai Nabi tanyoe. Sabab iprediksi ureueng awak nyan. Menjelang suboh, hai Allah teungku. Maka kuasa that Allah geupeulahé Nabi Makkah. Di Makkah hana Yahudi. Nyang na Yahudi di Madinah, lhée boh suku. Bani Nadir, Bani Kainuka, Bani Quraidah. Nyan Madinah idua awak nyan. Di Makkah hana, jarak Makkah Madinah 500 kilometer, kureueng bacut. Tan jiteupeue idéh. Geudam lahé Nabi. Meusigoe ngon lahé Nabi, teubiet cahya lam rumoh Nabi. Sampai meunerangi trok u nanggroe Syam. Nanggroe Syam Palestina nanggroe. Trok keunan cahya. Lahé Nabi lagée nyoe, ya lagée nyoe. Nyoe lagée nyoe lahé Nabi. Ya, ya. Nyoe lagée nyoe. Muka langét, muka watée. Muka watée. Lahé Nabi bak saboh riwayat ka lheueh teukhitan, ka meumiyueb ôk, hana meudarah bacut, meubacutan, mubée kasturi. Beda ngon tanyoe, ngon tanyoe beda. Hana sakét Aminah. Kon lagée tanyoe paih peuplueng keunoe, peuplueng keudeh. Peuplueng lé u Tonsé, hanjeuet Tonsé, peuplueng Kota Mini, hanjeuet keudeh, trok keudeh lakée plah. Barô lahé tanyoe. Man lahé tanyoe pane gét lom ka umang teuh. Gohlom lahé ka ipeuplueng-peuplueng. Peugah lé aneuk teulhé, anté peurunoe teungku, alé até bri a, alé bri a, nakum ikheun. Hai moto ambulan lhée boh keunong teuh lom lahé. Han paih lé teungku, han paih lé. Ka mumang tanyoe teungku. Engkai lé, Nabi hana lagée nyan. Aminah geuteupeue aneuk geuh Nabi. Abdul Muthalib geuteupeue cucoe geuh Nabi. Dua droe tok ureuëng teupeue. Awak Makkah hana jiteupeue. Singoh mantong awak Makkah hana jiteupeue. Geucok lé Abdul Muthalib geupeutreun bak Ka'bah, geuboh nan Muhammad. Itanyong lé ureuëng laén, "Teungku, keupeue neuboh nan cucoe Muhammad? Keuturonan droeneuh hana Muhammad." Karab ucoe, Teungku, karab ucoe. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Lôn sangat mengharapkan cucoe lôn nyoe beujeuet keu ureuëng teupuji donya akhirat." Nyan hana lé ayah geuh Nabi, ayah agam, hana lé, ka meuninggai. Yatim. Maka lagée bunoe kon tanyoe tasantuni aneuk yatim, nyan keucintaan Nabi. "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lôn bersama ureuëng nyang santuni aneuk yatim lagée nyoe lam syeuruga. Lagée nyoe. Toe ureuëng gaséh aneuk yatim ngon Nabi lagée nyoe. Walaupun panitia saban cit. Ureuëng bi, panitia, peugét, santunan saban mandum lagée nyoe. Tanyoe kan péng droe tapeugét péng gob, tapi tanyoe nyang uroe nyan mandum lagée nyoe cit. Keuramat, aneuk nyang paleng keuramat lam donya nyoe aneuk yatim. Neusie keu meukawen ngon aneuk yatim, pasti neuteurimong lé Allah. Neuyue geusuk, anté meurumpok aneuk yatim, neuyue geusuk lé. Neuyue geusuk lé. Tapi neujok tanyoe biôk ben geusuk tok. Nyang neujok tanyoe biôk geusuk. Lagée nyan. Maka geupeugah, ureuëng inong meuninggai suami han jimeukawen laén, jipeulara aneuk yatim, asoe syeuruga bulat, asoe syeuruga, asoe syeuruga, asoe syeuruga. Hai tem kawen. Trok na hai tem. Dang rayeuk aneuk nyoe lé teungku ikheun. Asoe syeuruga kan. Gét that. Meuhai that yue aneuk yatim, karena Nabi yatim. Bahkan dudoe lam umu 6 thon piatu Nabi. Umu 9 thon meuninggai Abu Syik geuh Abdul Muthalib. Tinggai sajan Abu Thalib. Abu Thalib tan geuteupeue Nabi. Hai, Abu Thalib tan geuteupeue Nabi. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe si Muhammad gata peulara Thalib beuh, bék tajok keu Lahab." Sabab meunyoe tajok keu Lahab takot dipoh-poh. Lahab Abu Lahab tu jih. Adun Abdullah cit, Abu Thalib adun Abdullah, wafat Abdul Muthalib, geujok keu Abu Thalib Nabi. Tan geuteupeue Nabi. Geukheun lé Abu Thalib bak saboh uroe, "Nyak, nyoe biôk treuk bak karab abéh, biôk treuk. Lôn tinggai mita terminal lé." "Nyak, hai tajak meu'èn-meu'èn nanggroe Syam. Lôn jak mukat." Nyan Nabi 12 thon umu. "Bék tinggai gata inoe, tajak keudeh mantong, jak treuk." Watée jak kan, iseutôt lé awan. Iseutôt ngon lé awan. Awan putéh lagée nyoe, peuet tagawa. 5 mètè ngon ulée. Geukheun lé Abu Thalib, "Nyak, tanyoe iseutôt lé awan. Peue iseutôt gata nyak, peue iseutôt lôn?" "Ho mapa kadang mandua tanyoe iseutôt." "Tacidong gata nyak, kujak lôn iseutôt beuh." Geubeudôh Nabi geupeudong inan, geujak Abu Thalib, hai tem seutôt. Geukheun lé Abu Thalib, "Gata nyak iseutôt. Tasijak gata nyak kudong lôn," geujak Nabi iseutôt. Gara-gara Abu Thalib geumeu'èn ngon Nabi, bandua reului ipayong. Ka meutat-tat Abu Thalib. Ka meutat-tat. Na geudeungoe-deungoe lé Abu Thalib. Ureuëng nyang ditém payong lé awan, Nabi. Ya, neu. Ka meutat-tat kan? Óh lheueh geujak aju, geujak aju, geujak aju, geujak aju, troh keudeh, meurumpok peundeta. "Yoi, Teungku, bèk na awan ateueh ulèe. Teungku neudong, neudong, neudong," lé peundeta. Peundeta nyan saleh that, ureuëng beuramal kitab Injil, carông that basa Ibrani. Neupiôh lé that, neupiôh lé that, neupiôh lé that. Geutanyong, "Oh, Teungku jak, jak u nanggroe Syam." Ka trok, biôh treuk. "Dari pane?" "Dari Meukah." "Nyoe soe aneuk?" "Aneuk lôn," kheun Abu Thalib. Ikhém peundeta. "Hai, geutanyoe tapeugah haba siat dua teuh jeuet. Tapeugah haba peuet mata dua teuh siat jeuet." Ya kheun. "Oh jeuet," kheun Abu Thalib, ya duek di keudeh, Muhammad inoe tinggai. Ya kan? Na awan ateueh ulèe Nabi mantong, iyue awan na geuduek. Geukheun lé peundeta nyan, "Nyan kon aneuk droeneuh," geukheun. "Nyan kon aneuk droeneuh. Ayah ka meuninggai, mak ka meuninggai." Tahu Abu Thalib pakri teupeue. "Nyoe," kheun Abu Thalib, "hana jeuet peungeut lé." "Nyan nyoe," kheun Abu Thalib kan? "Nyoe, nyoe, nyoe," kheun nyan. "I droeneuh aduen ayah, ya." "Nyoe," kheun. "Nyan Nabi." Geutakot lé peundeta. "Nyan Nabi. Bèk lé neujak u nanggroe Syam. Awak jih teungoh ipreh-preh Nabi. Ka trép ka iseutôt. Berarti ka 12 thôn iseutôt. Dari malam lahé meunoe, han meuteumong. Ya, bèk lé neujak. Meunyoe iteupeue lé awak jih, iteupeue nyan Nabi, ipoh droe keudeh. Sabab i droeneuh kon ureuëng Bani Israel, ureuëng Arab droeneuh." "Nyoe kon ureuëng Arab?" "Nyoe," kheun Abu Thalib. "Ya woe keudeh. Ya woe keudeh, ipoh. Bandua neuipoh. Lôn ureuëng Israel cit, tapi lôn hana troh bak tingkat kujak poh ureuëng." Nyan kheun nyan, sabab lôn teungku bacut. Hai, beutôi lah. Jadi kaya lé kan? Uma. Jadi han jeuet tanyong bak Nabi. Nyak, nyak kheun bak Nabi kan? Neudeungoe waktu peugah. Nyak deh woe deh kheun. Pakon deh woe, pa mak hana deh nyang muka noh. Kon hana deh muka sang na masalah nanggroe Syam ideh na lé kebakaran kheun nyan. Hak ka geupeungeut ka, hak bèk ya woe treuk, watèe ya woe kan. Kaya ho nyang geujak Nabi geumè, ka teupeue nyan Nabi. Tingan geuhaba ayah geuh. "Talib, jaga Muhammad, nyoe ureuëng rayeuk." Ya, geukheun meurajih. "Talib, jaga Muhammad, nyoe ureuëng rayeuk." Nyoe barô muphom kan? Berarti ureuëng rayeuk Nabi. Óh lheueh nyan nyoe cerita keu ilèe. Ka trok 24 thôn leubeh umu Nabi. Geukheun lé Abu Thalib, "Muhammad, na lôn apa? Di gata ka rayeuk, meuagok meunyeureuta-reuta gata ka meukawen. Nyang keuh apa kiban na meukawen tan beulanja tanyoe," kheun Nabi. Nyang keuh payah takireuh beulanja leubeh u nyoe, kheun Nabi. Man kiban cara kheun Nabi. Nyang gohlom jeuet keu Nabi. Ha, sabab 40 thôn treuk jeuet keu Nabi. Kiban cara apa? Hai tariwang lôn nanggroe Syam, gata ka rayeuk hana salah lé tariwang di muka tamé barang. Na ureuëng kaya inoe Meukah saboh keu that kaya ureuëng inong. Igeuh nyan geubi-bi modal keu gob, sang meunyoe gata jak leubeh geubi. Soe nan pat geuduek i kota ideh Khadijah nan. Khadijah ban lheueh geumeulumpôi tamong buleuen lam rumoh. Itamong buleuen lam rumoh, iwét-wét buleuen, lé ék lom langét. Peureuet teukeujot Khadijah. Geujak bak Warakah bin Naufal. Abang teupeu malém nyan. Geutanyong bak Warakah bin Naufal, "Polem, polem. Ilôn lôn meulumpoe buklam." "Kiban na meulumpoe?" "Itamong buleuen, diwét-wét, hana iteubiet, ék lom langét." "Gata Khadijah meuteumé meukawen ngon Nabi akhé zaman." Ya Allah. Kan kapah meuteumé meukawen Nabi. Sabab lumpoe jih na nyang gét, na nyang hana gét. Meuseu tanyoe meulumpoe, taéh na seumayang, taéh na tameuratéb, taéh na tameuseulaweuet, nyang gét lumpoe. Meunyoe taéh hana tarahaki, nyang tamong bui lam rumoh. Bak ban taéh kan, kai wét-wét bui, bui sugôi tamong. Kai teubiet, rami tomoe teubiet. Hana kai plueng lam uteuen lam keudeh. Lé tanyong bak teungku, "Teungku, ilôn keu meulumpoe lé tamong bui, lé ipeuplong kanot saboh." Ya, teungku. Nyan lumpoe, peue lumpoe, oke lé. Hana jeuet tapeuubah maju lumpoe ka. Deungon lé lom. Óh lheueh nyan, kan ka meugeujak teuk. Geujak. Bang jak kan ka geumé Muhammad. Muhammad kan tupat that ureuëng. Ureuëng Arab diboh nan keu Nabi bak masa nyan Al-Amin, jujur that, tupat that, gét that. Nan tijak Nabi Muhammad ikheun hana gét, watée geupeugah droe keu Nabi. Geutanyoe lam gampông keu nyan cit, meunyo hana jabatan sapeue gét that ikheun lé ureuëng, ban taduek geuchik, ka hana gét lé. Ban taduek keupala dusun, ka hana gét lé, ka ipeuplong breueh peugah. Macam-macam jih. Jadi Nabi gét that peugah, aneuk geukheun geujak treuk bak Khadijah, bang geujak bak Khadijah kan, geutamong Abu Thalib po dalam rumoh deh. "Tuan Khadijah, nyoe na aneuk keumuen lôn, troh keunoe mita modal BO." Geuteubiet dari eu. Watée geu-eu, watée Nabi lé Khadijah, teuglong na mata. Khadijah teuglong na mata. Teuglong. Khadijah geuteupeue Nabi keuneulheueh Muhammad nan. Gohlom pernah neukalon ureuëng nyang lagak lagée lagak Nabi deuh bak Khadijah. Meupacak. Geukheun lé Abu Thalib, "Peue kan peuseungab droe peue jadeh Nabi bek awak nyan?" Geukheun lé Abu Thalib kan. "Jeuet, jeuet, jeuet, jeuet," kheun, geubri padub kheun. Hana lé teuingat sapeue. Padub kheun. Geujaweueb, "Hai, bèk le that-that pih kamoe." Ha, kan. Aleng geumoe Khadijah. Ka leupah geuék watèe, geuék watèe dua kan. Nabi Muhammad ngon Abu Thalib ka geuteubiet, geuteubiet. Khadijah geuék watèe, sampai teuglong Khadijah. Teuglong meupacak aneuk watèe. Tan teupeue droe geuh lé. Geuh nyan ka na lam ulèe nyan sang Nabi. Rupa gèt that-that, boh idong gèt that-that, bulèe kunèng gèt that-that, babah gèt that-that. Nyoe, nyoe, hantom kalon lagèe nyan. Yakin geuh nyan, nyan Nabi. Watèe geuwoe, watèe geuwoe, na neukirém meunoe Maisarah geuyue jak eu. Maisarah nyan ureueng agam, kon ureueng inong. Bèk neupike Maisarah ureueng inong geujak ngon Nabi, na kon Nabi geujak ngon ureueng inong? Kon. Sabab ureueng Arab nan hana that meucéh-meucéh. Meureueng Aceh keunan cit na ureueng agam, gadèe na ureueng agam, na ureueng inong. Nyan lagèe nyan. Kan ka ilèe? Nyan lagèe nyan. Óh lheueh nyan, Khadijah geutreun lé, Khadijah kan ka geumoe sabe rumoh. Geuhôi di sidroe ureueng inong. Hai, nyoe rahsia beuh, geukheun bak ureueng inong. Tajak siat bak Abu Thalib. Nyoe rahsia, bèk bucoe sagai, kheun Khadijah. Jeuet, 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 kheun nyan. Nyoe pat tacok ata nyan dua aneuk gata. Kok ka. Kok ka geujak, geujak keudéh meurumpok ngon Abu Thalib. Ngon lé, cukôp ayu ka. Geukheun bak Abu Thalib lé inong. Hai, lôn geuyue jak lé Khadijah keunoe. Peue teuma jak peugah? Geuyue lakèe aneuk keumuen droeneuh keu geuhnyan. Muhammad, geuyue lakèe keu geuhnyan. Geukheun lé Abu Thalib, pane mungken. Khadijah kaya, Khadijah toh. Siblah Meukah ata geuhnyan. Tanoh. Siblah ata geuhnyan. Khadijah ka lheueh meukawen ngon ureueng ka meuninggai lakoe. Na aneuk, lakoe ka meuninggai. Mu 40 thôn, kan? Geuyue lakèe keu geuhnyan si Muhammad droeneuh. Abu Thalib, oh, yue lam ulèe jeuet, jeuet. Man geukheun lagèe bèk hana mangat. Man, paih man, oh, kamoe ureueng gasien nyoe. Oh, paih cit lakèe, tapi bèk pucoe-pucoe. Geuhôi aju Nabi. Abu Thalib, cukôp raya su Abu Thalib. Geukheun, "Muhammad, nyoe sang ka jeuet tamita dara barô nyoe." Padahai cit ka na jih. Ya, kakak. Ka jeuet tamita dara barô. Kiban tamita dara barô? Apa nyoe péng lom sép. Sang payah jak sigoe treuk. Payah treun keudéh sigoe treuk sang. Kon na cara nyoe. Hai. Nyan toke tanyoe cok-cok modal jeuet talakèe. Nyan kheun lé Abu Thalib. Padahai Abu Thalib ka ucok treuk pae. Lah, gangga, pane lakèe cit ka lakèe geuhnyan. Oh, han tajeuet apa, abéh deuh, meunyoe han geutem, han tajeuet lé lakèe modal singoh. Bèk, bèk, apa bèk. Kon asai ka jeuet, ka that-that mantong, na jurus bak lôn. Ya, Abu Thalib. Nah, maka na jurus. Padahai cit jurus inong, ada awai lakée lé gob. Na jurus bak lôn, hana peue-peue. Uma napa nyan meunyoe ka neukeurija, apa neukeurija bubueng asé apa. Bubueng asé, bubueng asé. Kakak. Jadi Abu Thalib geutai-tai roh ju. Geujak ju keudeh. Keu, hai peugah lakée lé ya. Hai cak, cek geulakée Nabi, tang teupeue Nabi. Ah, Khadijah, na troh ureuëng bak lôn tayue kirém di gata ya. Ya. Nyang keuh si Muhammad. Muhammad, Teungku Muhammad. Hai bak nyang kon Nabi. Nyang keuh Nabi keu lôn nyoe keudeh. Nyang keuh, jeuet lôn tanyong bak jih lé ya. Abu Thalib pih mantong peutheun droe. Ayo jih kaya lé. Ayo dah. Ya jangan jih, tengok beuna jual mahal bio. Bék ban itroh linto barô ni miet kan. Malam nyan ayo takheun jeuet. Bék. Padahai si ka jeuet takheun. Kamoe musyawarah lé ngon keuluwarga meusigoe minggu. Ya, bék neukheun jeuet aju. Ya lamé kamoe pike-pike ndeuek lé. Ya meunan aju, bék neukheun jeuet aju. Tamurah that tanyong. Peukawen lah ureuëng nyang mandua. Nabi 25, Khadijah 40 leubeh bacut. Tapi Khadijah lagée 16 thon umu geupeugét lé Allah, lahé aneuëk Nabi sinan mandum. Umu 40 thon, Nabi geulantik jeuet keu rasul, neumé agama, nyang phon that beriman Khadijah, nyang phon that berkorban untuk agama Allah Khadijah, sehingga miskin Khadijah bak geuinfak harta untuk perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga antée maté Khadijah sakét geukheun. Geuhôi Fatimah kan, "Ya Rasulullah, lôn ka sakét. Kadang meuninggai, ija hana sapeue na i rumoh, ija kafan hana, ija surban droeneuh bi keu lôn keu ija kafan." Geumoe Nabi. Wafat Khadijah, neukirém ija kafan dari syurga. Geubalah ateueh jasa-jasa Khadijah. Maka oleh karena demikian, saudara-saudara sekalian banmandum, nyoe agama nyoe Rasulullah hana lé. Ka 1500 thon ka likot Rasulullah ka neutinggai geutanyoe. Untông cit tanyoe mantong-mantong teuingat keu Nabi. Tiep 12 mantong takeunang keu nyan. Maka berjuang lagée Rasulullah berjuang. Wabil ilmi hayatul Islam, ngon ileumé jeuet tapeutheun agama Nabi. Ad-dinu fi yadil fata, bak aneuk muda geukeubah agama lé Rasulullah. Meunyoe droeneuh lengah, han seulamat agama nyang beulan jeurat, Teungku. Ureuëng tuha hana lé cerdik, ureuëng tuha hana lé pikeran, ureuëng tuha hana lé keukuatan. Bandum saho bak droeneuh. Meunyoe droeneuh hana ileumé untuk neupeutimang agama, hai neupeutimang agama Nabi, hanya neupeugah-peugah tok. Hanya sekian dari ulôn tuan bak malam nyoe. Mudah-mudahan na manfaat keu droe lôn dan keu teungku-teungku banmandum. Kiranya Allah Subhanahu wa Taala neupeusehat geutanyoe banmandum, neupeupanyang umu geutanyoe banmandum, meurumpok teuma di kali-kali nyang laén. Wa ufawwidhu amri ilallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma tawwil umurana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa balligh muradana wa hassin akhlaqana wa hassil maqasidana wa taqabbal amalana wa taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa ufawwidhu amri ilallah. Billahi taufiq wal hidayah. Terima kasih ke masyarakat Ban Jerat banmandum karena percaya ulôn tuan untuk menyampaikan tausiah Maulud bak thon nyoe. Mohon maaf meunyoe na salah-salah, meunyoe na treun-treun geudeh, neupiôh bak ulôn tuan. Kadang peue-peue na peureulée, kadang ka neujak wilayah lôn tuan, nyang intat intat barô, neujak meukawen kadang geudeh, neujak bak ulôn tuan. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.